Bir zamanlar kadim ve uçsuz bucaksız bir ormanın hemen yakınlarındaki kulübelerinde bir oduncuyla karısı yaşarmış. Birbirinden tatlı iki de çocukları olmuş ve bu ufaklıklar günün birinde kendilerini müthiş bir maceranın içinde buluvermişler. Ama size olup bitenleri anlatmaya başlamadan önce çocukların nasıl göründüğünü tarif edip biraz da karakterlerinden bahsetmeliyim. Çünkü bu çocuklar bu kadar tatlı, cesur ve atılgan olmasalarmış, birazdan duyacağınız bu acayip hikayede asla yaşanmazmış. Tiltil, kahramanımızın adı bu. Küçük kız kardeşi Mitil ise sadece 6 yaşındaymış. Tiltil uzun boylu, güzel bir çocukmuş. İri yarı ve güçlü kuvvetliymiş. Haşarılık etmeyi pek sevdiği için Tiltil'in kıvırcık siyah saçları çoğu zaman karman çorman olurmuş. Yüzünden eksik olmayan gülümsemesi, uysallığı ve ışıl ışıl parlayan gözleriyle herkesin kalbine taht kurmuş Tiltil. Ufaklığın en iyi özelliği ise cesur ve korkusuz genç bir adam gibi davranmasıymış ki, bu da onun ne kadar asil bir kalp taşıdığını gösteriyormuş. Sabahın erken saatlerinde sevgili babası oduncu Til'in yanı başında orman yoluna koyulduğunda, yırtık pırtık elbiselerine rağmen öyle mağrur, öyle yiğit görünürmüş ki, yeryüzündeki ve gökyüzündeki her güzel şey sanki Tiltil yanlarından geçerken ona gülümsemek için hazır beklermiş. Küçük kız kardeşi ise Tiltil'den çok farklıymış. Fakat sevgili anne, Til'in onun için özene bezene yamadığı uzun elbisesinin içinde pek tatlı ve şirin görünüyormuş. Ağabeyi ne kadar esmerse o da bir o kadar sarışınmış ve kocaman, ürkek gözleri de çayırlardaki unutma beni çiçekleri kadar maviymiş. En olmayacak şeylerden korkar, ufacık şeylere bile ağlarmış. Ama onun o minik çocuk ruhu daha şimdiden bir kadına yakışır, en üstün niteliklere sahipmiş. Sevgi dolu, nazik, küçük bir kızmış ve ağabeyine öyle düşkünmüş ki ondan ayrı kalmaktansa hiç tereddüt etmeden Tiltil'in yanında uzun ve tehlikeli bir yolculuğa çıkabilirmiş. Peki neler olmuş ve küçük kahramanlarımız mutluluğu aramak için bir gece ansızın nasıl yollara düşmüşler? İşte hikayemin konusu bu. Baba Til'in kulübesi kırlardaki en yoksul evmiş. Üstelik içinde zengin çocukların yaşadığı muhteşem bir malikanenin tam karşısında durduğu için gerçekte olduğundan daha da yoksul görünüyormuş. Malikanenin yemek odası ve konuk odaları akşam için aydınlatıldığında kulübenin pencerelerinden orada neler olduğunu görebiliyormuşsunuz. Ayrıca gündüzleri de balkonlarda, bahçelerde ve her zaman nadir çiçeklerle dolu olduğu için insanların ta kasabadan kalkıp görmeye geldiği seralarda oyunlar oynayan çocukları izleyebiliyormuşsunuz. Ama o gece Noel arifesi olduğu için diğer gecelerden farklıymış ve anne Til yavrularını yataklarına yatırıp her zamankinden çok daha büyük bir sevgiyle öpmüş onları. Anne Til biraz üzgünmüş çünkü çıkan fırtına sebebiyle baba Til ormana gidip çalışamadığından Tiltil ile Mitil'in çoraplarına koymak için hediye alacak paraları yokmuş. Çocuklar çabucak uykuya dalmışlar. İçerisi sessiz ve sakinmiş, kedinin mırıltılarından, köpeğin horultusundan ve kocaman dolaplı duvar saatinin tik taklarından başka bir ses işitilmiyormuş. Derken birden güneş kadar parlak bir ışık panjurların arasından içeri süzülmüş. Masadaki lamba kendiliğinden yanıvermiş, çocuklar uyanmış, gözlerini ovuşturmuş ve yataklarında esneyip gerinmişler. Tiltil temkinli bir şekilde kardeşine seslenmiş. "Mitil?" "Evet, Tiltil," diye cevap vermiş kardeşi. "Uyuyor musun?" "Sen uyuyor musun?" "Hayır," demiş Tiltil. "Seninle konuştuğuma göre nasıl uyuyor olabilirim ki?" Bugün Noel mi?" diye sormuş kız kardeşi. "Daha değil,
Daha yarın olmadı. Ama Noel Baba bu yıl bize bir şey getirmeyecek. Neden ki? Duydum ki annem onunla konuşmak için kasabaya gidememiş. Ama önümüzdeki yıl gelecek. Önümüzdeki yıla daha çok mu var? Evet, çok uzun zaman var, demiş delikanlı. Ama bu gece zengin çocukları görmeye gelecek. Gerçekten mi? Hey! Diye bağırmış Tiltil birden. Annem lambayı söndürmeyi unutmuş. Aklıma bir şey geldi. Ne? Hadi kalkalım. Ama kalkmamamız lazım, demiş böyle şeyleri her zaman hatırlayan Mitil. Neden ki? Etrafta kimsecikler yok. Panjurları görüyor musun? Ah, ne kadar da parlaklar. Bu ışıklar dışarıdaki partiden geliyor, demiş Tiltil. Ne partisi? Karşıdaki zengin çocuklar. Bunlar Noel ağacının ışıkları. Hadi panjurları açalım. Açabilir miyiz ki? Diye sormuş Mitil ürkek ürkek. Elbette açabiliriz. Bizi durduracak kimse yok. Müziği duyuyor musun? Hadi kalkalım yataklarımızdan. İki çocuk yataklarından fırlayıp pencereye koşmuşlar ve pencerenin önündeki tabureye tırmanıp panjurları ardına kadar açmışlar. Pırıl pırıl bir ışık dolmuş odalarına. Hevesle dışarıya bakmışlar. Her şeyi görebiliyoruz, demiş Tiltil. Ben göremiyorum, demiş taburenin üzerinde kendine zar zor yer bulan zavallı küçük Mitil. Kar yağıyor, demiş Tiltil. 2 tane araba var ve her birine 6 tane at bağlı. 12 küçük erkek çocuk dışarı çıkıyor, demiş pencereden dışarısını gözetlemek için elinden geleni yapan Mitil. Komik olma, onların hepsi kız. Ama kısa pantolonlar giymişler. Sessiz ol, bak. Dallardan sarkan şu altın rengi şeyler de ne? Tabii ki oyuncak, demiş Tiltil. Kılıçlar, silahlar, askerler, toplar. Peki o masanın üzerindekiler ne? Pastalar, meyveler ve kremalı turtalar. Ah, çocuklar ne kadar da tatlılar, diye haykırmış Mitil ellerini çırparak. Ve nasıl da güldükçe gülüyorlar, diye karşılık vermiş Tiltil. Ayrıca ufaklıklar da dans ediyorlar. Evet, hadi biz de dans edelim, diye bağırmış Tiltil. İki çocuk başlamışlar neşeyle taburede tempo tutmaya. Ah, ne kadar da eğlenceli, demiş Mitil. Pastaları alıyorlar, diye haykırmış Tiltil. Yemeklere dokunabiliyorlar. Yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Ah, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Mitil başlamış hayal ürünü pastalarını saymaya. Tam 12 tane pastam var. Bende de 12'nin 4 katı kadar, demiş Tiltil. Ama birazını sana vereceğim. Böylece dans eden, neşeyle gülüşüp bağırışan küçük dostlarımız, öteki çocukların mutluluğunu öyle içten bir sevinçle kutlamışlar ki, kendi yoksulluklarını ve arzularını unutuvermişler. Çok geçmeden bu davranışları için ödüllendirileceklermiş. O sıradan birinin kapıyı sertçe çaldığını duymuşlar. Korkuya kapılıp hemen oyunlarına son vermiş, kıllarını bile kıpırdatmaya cesaret edememişler. Sonrasında kapıdaki koca tahta sürgü, kuvvetli bir gıcırtıyla kendi kendine açılıvermiş. Kapı yavaş yavaş aralanmış ve yeşiller içinde minicik, yaşlı bir kadın, kafasında kırmızı başlığıyla süzülüvermiş içeriye. Yaşlı kadın hem kambur hem de topalmış, üstelik sadece bir tane gözü varmış. Gagayı andıran burnu neredeyse çenesine değiyormuş ve elindeki sopadan destek alarak yürüyormuş. Şüphesiz bir periymiş bu kadın. Aksaya aksaya çocukların yanına gelip burnunu çeker gibi sormuş. Söyleyin bakalım, hangisi sizde? Şarkı söyleyen çayır mı yoksa mavi kuş mu? Birazcık çimenimiz var, diye cevaplamış Tiltil tepeden tırnağa titrerken. Ama şarkı söyleyemiyor. Tiltil'in bir kuşu var, demiş Mitil. Ama onu sana veremem çünkü o benim, diye eklemiş küçük çocuk aceleyle. Bu yeterli bir sebep değil de nedir? Peri hemen yuvarlak çerçeveli kocaman gözlüklerini takıp kuşu incelemiş. Bu kuş yeterince mavi değil, diye haykırmış. Mavi kuşu kesinlikle bulmam lazım. Küçük kızım çok hasta ve o kuşa ihtiyacı var. Mavi kuşun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Hayır mı?
Ben de öyle düşünmüştüm ama siz iyi çocuklarsınız. Bu yüzden size söyleyeceğim. Peri eğri büğrü parmağını uzun karga burnuna doğru kaldırmış ve gizemli bir tonda fısıldayarak konuşmuş. Mavi kuş mutluluğu simgeler ve küçük kızımın sağlığına kavuşabilmesi için mutlu olması gerektiğini anlamanızı istiyorum. Bu yüzden şimdi yollara düşmenizi ve kızım için mavi kuşu bulmanızı emrediyorum size. Hemen işe koyulmanız gerekecek. Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Çocuklar şaşkın şaşkın birbirlerine bakmışlar çünkü daha önce hiç peri görmemişler, ayrıca yaşlı kadından birazcık da korkuyorlarmış. Buna rağmen Tiltil çok geçmeden kibarca cevap vermiş kadının sorusuna. Siz komşumuz Madame Berlingo'ya benziyorsunuz. Tiltil bu sözlerle periye iltifat ettiğini düşünüyormuş. Çünkü kendi kulübelerinin hemen yanındaki Madame Berlingo'nun dükkanı gerçekten de çok hoş bir yermiş. Şekerlemeler, misketler, çikolatalı purolar, şekerden yapılmış oyuncak bebekler ve tavuklarla doluymuş. Ayrıca zamanı geldiğinde hepsi de yaldızlı kağıtlara sarılmış, zencefilli kekten yapılma kocaman bebekler olurmuş. Goody Berlingo'nun burnu da neredeyse perininki kadar çirkinmiş. Hem o da peri gibi yaşlıymış ve 2 büklüm yürürmüş. Ama son derece iyi yürekli bir kadınmış Madame Berlingo. Sevgili küçük kızı da pazar günleri oduncunun çocuklarıyla oyunlar oynarmış. Ne yazık ki sarışın tatlı küçük kız çoğu zaman yataktan çıkmasına mani olan bilinmeyen bir hastalıktan muzdaripmiş. Yataktan çıkamadığı zamanlarda Tiltil'in kumrusuyla oynamak için çocuğa yalvarıp yakarırmış ama Tiltil kuşunu çok sevdiğinden kumruyu kıza vermek istemezmiş. Bütün bunlar diye düşünmüş küçük çocuk, perinin ona söylediklerine çok benziyormuş. Zaten ona Berlingo demesinin nedeni de buymuş. Fakat Tiltil'in beklediğinin aksine perinin yüzü öfkeden kıpkırmızı olmuş. Kimselere benzememek perinin özel zevklerinden biriymiş. Çünkü o bir periymiş ve bir anda görünüşünü istediği gibi değiştirebilirmiş. Çocukların yanına geldiği akşamsa yaşlı ve kambur bir kadın olmayı seçmiş peri. İşte bu yüzden bir gözü yokmuş ve omuzlarından aşağı 2 ince tutan beyaz saç sarkıyormuş. "Nasıl görünüyorum?" diye sormuş Tiltil'e. "Güzel miyim yoksa çirkin mi? İhtiyar mıyım yoksa genç mi?" Bu soruları sormaktaki niyeti çocuğun nezaketini sınamakmış. Tiltil başını diğer tarafa çevirmiş, kadının görünüşüyle ilgili düşündüklerini söylemeye cesaret edememiş. Ardından haykırmış kadın, "Ben, Peri Berilunum." "Ah, elbette," diye karşılık vermiş bu kez tir tir titreyen Tiltil. Bu kadarı yetmiş periye. Çocukların üzerinde hala pijamaları olduğundan onlara giyinmelerini söylemiş. Mitil'in giyinmesine de bizzat yardım ederken şunları sormuş. "Anneniz ve babanız neredeler?" "Orada," demiş Tiltil sağ taraftaki kapıyı göstererek. "Uyuyorlar." "Peki ya büyük babanız ve büyük anneniz?" "Öldüler." "Peki ya küçük kız ve erkek kardeşleriniz? Başka kardeşiniz yok mu?" "Ah, evet var. 3 küçük erkek kardeş," demiş Tiltil. "Ve 4 küçük kız kardeş," diye eklemiş Mitil. "Onlar neredeler?" diye sormuş peri. "Onlar da öldüler," diye cevaplamış Tiltil. "Onları tekrar görmek ister misiniz?" "Evet, hadi göster onları bize." "Cebimde değiller ya," demiş peri. "Ama çok şanslısınız. Çünkü anılar diyarından geçerken kardeşlerinizi göreceksiniz. Mavi Kuş'a giden yolda, hemen sol tarafta, 3. dönemeci geçince, kapıyı çaldığımda ne yapıyordunuz?" "Pasta yeme oyunu oynuyorduk," demiş Tiltil. "Pastanız mı var? Hani nerede?" "Zengin çocukların evinde. Gel de bak, öyle güzel ki." Tiltil periyi pencereye sürüklemiş. "Ama pastaları onlar yiyor," demiş peri. "Evet, ama yediklerini görebiliyoruz," demiş Tiltil. "Onlara darılmıyor musunuz? Neden ki?" "Bütün pastaları yedikleri için. Bence yediklerinden size hiç vermemeleri çok yanlış. Hiç de bile onlar zenginler. Orası gerçekten de çok güzel, öyle değil mi?"
Orası da aynı burası gibi. Sadece sen böyle olduğunu göremiyorsun. Elbette görebiliyorum demiş Tiltil. Gözlerim çok iyi görür. Ben kilise saatinin kaçı gösterdiğini görebiliyorum ama babam göremiyor. Peri aniden sinirlenivermiş. Sana göremediğini söylüyorum demiş. Öfkelendikçe öfkelenmiş kadın. Kilise saatinin kaçı gösterdiğinin ne önemi varmış ki? Elbette küçük çocuk kör değilmiş. Ayrıca iyi kalpli bir çocuk olduğundan ve mutlu olmayı hak ettiğinden Peri ona var olan her şeyin içindeki iyiyi ve güzeli nasıl göreceğini öğretmek istiyormuş. Bu öyle kolay bir iş değilmiş çünkü Peri, birçok insanın kendilerini çevreleyen mutluluğun tadına bakamadan yaşayıp sonra da ölüp gittiklerini çok iyi biliyormuş. Üstelik bir peri olduğu için her şeye gücü yetermiş ve bu yüzden Tiltil'e üzerinde sihirli bir elmas olan küçük bir şapka vermeye karar vermiş. Bu şapka daima hakikati göstermek gibi olağanüstü bir özelliğe sahipmiş. Şapka, Tiltil'in her şeyi gerçekte olduğu gibi görmesine yardımcı olacak. Böylece her varlığın bizim hayatlarımıza uymak ve bizi mutlu etmek üzere yaratılmış, kendilerine ait bir yaşamı ve varoluşu olduğunu öğretecekmiş çocuğa. Peri, omzundan sarkan kocaman çantasının içinden küçük şapkayı çıkarmış. Şapka yeşil renkteymiş, üzerinde de ortasında kocaman bir elmasın pırıl pırıl parıldadığı beyaz bir arma varmış. Tiltil sevinçten kendinden geçmiş. Peri ona elmasın nasıl çalıştığını anlatmış. Tepesine basınca şeylerin ruhunu görüyormuşsun. Birazcık sağa çevirince geçmişi keşfediyor, sola çevirince de geleceği seyrediyormuşsun. Tiltil'in yüzü sevinçle aydınlanmış ve neşe içinde dans etmeye başlamış. Fakat sonra aniden içini bir korku kaplamış. Küçük şapkasını kaybederse ne olacakmış? "Babam onu benden alacak," diye haykırmış. "Hayır," demiş peri. "Çünkü başında taşıdığın sürece hiç kimse şapkayı göremez. Deneyecek misin?" "Evet, evet," diye bağırışmış çocuklar ellerini çırparak. Küçük çocuk şapkayı başına takar takmaz etraflarındaki her şey sihirli bir değişime uğramış. Yaşlı peri, ipekler ve parıltılı mücevherler içinde genç ve güzel bir prensese dönüşmüş, kulübenin duvarları şeffaflaşmış ve değerli taşlar gibi parıldamış, mütevazı mobilyalar mermer gibi ışıldamış. İki çocuk bir o yana bir bu yana koşturmuş, ellerini çırpıp keyifle bağırışmışlar. "Ah ne kadar güzel, ne kadar güzel," diye haykırmış Tiltil. Zavallı küçük Mitil de prensesin elbisesinin güzelliği karşısında büyülenip kalmış. Ama onları bekleyen çok büyük başka sürprizler de varmış. Eşyaların ve hayvanların canlanacağını, insanlar gibi konuşup davranacağını söylemiş peri. O sırada bir de ne olsa beğenirsiniz. Büyük babanın dolaplı saatinin kapısı birden açılıvermiş, sessizlik yerini tatlı bir müziğe bırakmış ve zarif elbiseler içinde kahkahalar atan 12 küçük dansçı çocukların etrafında dönüp durmaya başlamış. "Bunlar sizin hayatınızın saatleri," demiş peri. "Ben de onlarla birlikte dans edebilir miyim?" diye sormuş Tiltil, zeminde kuşlar gibi sekip duran hoş yaratıkları beğeniyle izlerken. Ama tam da o sırada çılgınlar gibi gülmeye başlamış küçük çocuk. Nefes nefese kalmış, una bulanmış şu komik, şişman adam da kimmiş ki ekmek kazanının içinden güç bela çıkıp gelmiş ve çocukları selamlamış. Ekmekmiş bu. Ekmeğin ta kendisi. Bu özgürlük döneminden faydalanarak dünyada küçük bir gezintiye çıkmış. Şişman, gülünç ve yaşlı bir beyefendi gibi görünüyormuş. Yüzü kabarmış, hamur gibi puf pufmuş ve devasa, yuvarlak göbeğinin üzerine koyduğu kalın kollarının ucundaki kocaman elleri birbirine kavuşmuyormuş. Sabahları kahvaltıda yediğimiz tereyağlı, çıtır çıtır çöreklerin üzerindekiler gibi çizgileri olan, ekmek kabuğu renginde sımsıkı bir takım elbise giyiyormuş. Üstelik başında da, bir düşünsenize, komik bir sarık gibi tepesine kondurulmuş koskocaman bir poğaça varmış.
ekmek kazanının içinden henüz çıkmış ki, tıpkı kendisine benzeyen, sadece birazcık daha küçük olan diğer ekmek somunları da kendilerini dışarı atıp saatlerle birlikte oynayıp sıçramaya başlamış ve bütün unu bu güzel hanımların üzerlerine saçarak onları da kocaman beyaz bulutların içinde bırakmaktan çekinmemişler. Çok tuhaf ve büyüleyici bir dansmış bu. Çocuklar bundan büyük keyif almışlar. Saatler ekmek somunlarıyla vals yaparken tabaklar da bu eğlenceye katılmak için düşüp parçalara ayrılmayı bile göze alarak rafların içinden aşağıya atlayıvermişler. Büfedeki bardaklar da hep birlikte şangırdamışlar. Sanki oradaki herkesin sağlığına kadeh kaldırıyorlarmış. Çatallara gelince bıçaklarla öyle gürültülü bir sohbete dalmışlar ki konuşsanız kendi sesinizi duymazmışsınız. Bu şamata birazcık daha sürse neler olurmuş bilemeyiz. Ama anne ve baba Til kesinlikle uyanırlarmış. Neyse ki tantana doruğuna ulaştığında azman bir alev bacadan dışarı fırlayıp odayı sanki yangın çıkmış gibi müthiş ve kıpkırmızı bir parıltıyla doldurmuş. Herkes dehşet içinde kendi köşesine kaçışırken Tiltil ve Mitil korkudan ağlayarak başlarını iyi kalpli perinin pelerininin altına saklamışlar. "Korkmayın," demiş peri. "Bu sadece ateş, eğlenceye katılmaya geldi. O iyilerden biridir ama yine de dokunmasanız iyi edersiniz. Çünkü çok çabuk öfkelenir." Perinin pelerininin kenarına işlenmiş altın rengi, zarif dantelin ardından endişeyle ateşi gözetleyen çocuklar, kendisinden korktukları için onlara gülen uzun boylu, kırmızı bir adam görmüşler. Adamın üzerinde pullarla süslü, kıpkırmızı bir tayt varmış. Omuzlarından, uzun kollarıyla dalgalandırdığında tıpkı alev gibi görünen ipek şallar sarkıyormuş ve başının üzerinden göz kamaştırıcı saç tutamları dimdik gökyüzüne yükseliyormuş. Çılgın bir adam gibi kollarını ve bacaklarını savurup odanın içinde hoplayıp zıplamaya başlamış ateş. Tiltil kendini birazcık daha iyi hissetse de sığındığı yerden çıkmaya cesaret edemiyormuş. Derken Peri Berilü'nün aklına harika bir fikir gelmiş. Sihirli değneğini musluğa doğru savurmuş ve bir anda muntazam bir pınar gibi ağlayan genç bir kız belirivermiş önlerinde. Suymuş bu. Çok hoş bir kızmış ama son derece üzgün görünüyormuş ve söylediği şarkı öyle güzelmiş ki bir gölün dalgalanmasına benziyormuş. Ayaklarına kadar uzanan saçları muhtemelen deniz yosunundanmış. Sadece bir gecelik giyiyormuş ama üzerinden süzülen sular bedenini parıldayan renklerle sarıp sarmalıyormuş. Başta biraz tereddüt etmiş ve şöyle bir durup etrafına bakınmış. Sonra tam bir kaçık gibi hala fırıl fırıl etrafta dönen ateşi görünce yüzünde öfkeli ve alınmış bir ifadeyle doğruca ateşin üzerine gidip yüzüne biraz su püskürtmüş, bütün gücüyle adamı bir güzel ıslatmış. Ateş de iyice hiddetlenip tütmeye başlamış. Bununla birlikte eski düşmanının kendisine engel olacağını anlayarak bir köşeye çekilmenin daha akıllıca olacağına hükmetmiş. Su da kendi köşesine çekilince odanın içinde yeniden huzur sağlanmış. Sonunda kendilerini güvende hisseden iki çocuk, tam da Peri'ye sırada ne olduğunu sorarken, kırılan tabak çanakların ürkütücü sesiyle hemen dönüp masaya bakmışlar. Ne sürpriz ama. Bir süt sürahisi 1000 parçaya bölünmüş halde yerde yatıyormuş ve parçaların arasından büyüleyici güzellikte bir hanımefendi doğruluyormuş. Dehşet içinde küçük çığlıklar atıp ellerini birbirine kenetliyor ve yalvaran gözlerle oraya buraya bakınıyormuş. Tiltil onu teselli etmek için hemen kadının yanına gitmiş çünkü onun süt olduğunu hemen anlamış ve sütü çok sevdiğinden kadına kocaman bir öpücük vermiş. Bir sütçü kız kadar taze ve güzelmiş süt. Ayrıca tepeden tırnağa kremayla kaplı beyaz elbisesinden mis gibi saman kokuları geliyormuş. Bu sırada Mitil canlanıyormuş gibi görünen kelle şekerini izliyormuş. Mavi paket kağıdına sarılmış bir halde kapının yanındaki bir rafta duruyormuş şeker.
bir sağa, bir sola sallanıyormuş ama bir türlü paketin içinden çıkmayı başaramıyormuş. Nihayet uzun ince bir kol, paketten dışarı çıkmayı başarmış. Daha sonra sivri bir kafa, paket kağıdını delivermiş ve onu diğer kol ile sanki hiç sonu gelmeyecekmiş gibi görünen uzun mu uzun iki bacak takip etmiş. Ah, Şeker'in ne kadar komik göründüğünü keşke görebilseymişsiniz. O kadar komikmiş ki çocuklar yüzüne bakınca dayanamayıp kahkahalara boğulmuşlar. Yine de ona karşı nazik olmak istemişler. Çünkü Peri'nin onu şu sözlerle takdim ettiğini duymuşlar. Tiltil, bu Şeker'in ruhu. Cepleri şekerle dolu ve parmaklarından her biri bir şeker çubuğu. Ne zaman canınız istese bir parça ısırabileceğiniz, tamamen şekerden yapılmış bir arkadaşa sahip olmak ne kadar da mükemmel bir şeymiş. Hav, hav, günaydın, günaydın, benim küçük ilahım. Sonunda konuşabileceğiz. Havlayıp kuyruğumu sallayabilirdim ama beni asla anlamazdın. Seni seviyorum, seni seviyorum. Herkese sürtünüp duran ve evi gürültülü bir neşeyle dolduran bu olağanüstü kişi de kimmiş? Onu hemen tanıyabilirmişiz. Tilo'ymuş bu. İnsanları anlamak için elinden gelenin en iyisini yapan akıllı köpek, çocuklarla birlikte ormana giden iyi huylu hayvan, evlerini koruyan sadık bekçi, her zaman içten, her zaman vefalı ve güvenilir dost. İşte sanki kendisine fazla kısa gelen arka patileri üzerinde yürüyor, diğer iki patisiyle de sakar küçük bir adamın hareketleriyle havayı pataklayarak yanlarına geliyormuş. Daha öncekinden farklı görünmüyormuş hiç. Hala yumuşacık, hardal rengi bir postu, kara burunlu, neşeli bir buldog kafası varmış. Ama şimdi çok daha büyükmüş. Ayrıca konuşabiliyormuş. Elinden geldiğince hızlı konuşuyormuş Tilo. Sanki yüzyıllardır suskunluğa mahkum edilmiş bütün bir köpek ırkı adına bir an içinde bu sessizliğin acısını çıkarmak istiyor gibiymiş. Nihayet kendini açıklayabildiği için aklına gelen her şey hakkında konuşuyormuş. Ayrıca köpeği, küçük beyefendisini ve hanımefendisini öperken ve onlara "küçük ilahlarım" derken görmek gerçekten izlenmeye değer bir manzaraymış. Dimdik oturuyor, odanın içinde, oradan oraya zıplıyor, eşyalara çarpıyor, yumuşacık, kocaman patileriyle mitili devirmeye çalışıyor, dilini dışarı sarkıtıyor, kuyruğunu neşeyle sallıyor, sanki avdaymış gibi nefes nefese kalıyormuş. Tilo'nun basit ve cömert doğası daha ilk bakışta fark ediliyormuş. Varlığının önemli olduğuna ikna olmuş bir halde, eşyaların bu yeni dünyasında sadece kendisinin vazgeçilmez olduğuna inanıyormuş. Çocuklarla dilediği gibi şamata yaptıktan sonra iki kardeşe duyduğu ve onlar açısından vazgeçilmez olduğunu düşündüğü ilgiyi aralarında paylaştırmak için birinden diğerine gitmeye başlamış. Nihayet dizginlerinden boşalan neşesi, önceki kısıtlamaların acısını çıkarıyormuş adeta. Yeryüzündeki en sevgi dolu yaratık Tilo olduğundan, şayet bir insana dönüşürken, köpek olmaktan ileri gelen küçük kusurlarından da kurtulabilseymiş, dünyada ondan daha mutlusu olamazmış. Fakat düpedüz kıskançmış Tilo, hem de korkunç derecede kıskanç. Kedi Tilet'in sırası gelip de canlandığını ve çocukların onu da aynı sıcaklıkla sevip öptüğünü görünce kalbine bir sancı saplanmış. Ah, nasıl da nefret ediyormuş kediden. Yanı başında kedinin yüzünü görmeye, ailenin sevgisini hep onunla paylaşmak zorunda kalmaya tahammül edemiyormuş. Kaderin Tilo'dan talep ettiği en büyük fedakarlık buymuş işte. O da gıkını çıkarmadan kabul etmiş bu fedakarlığı yapmayı, çünkü küçük ilahlarını mutlu eden buymuş. Bu yüzden kediyi onlarla yalnız bırakmak için yanlarından uzaklaşmış. Ama Tilet yüzünden vicdanında birçok suçun ağırlığını taşıyormuş Tilo. Bir akşam
Aslında ona hiçbir kötülüğü dokunmamış yaşlı erkek kedisini boğazlamak için gizlice Goody Berlingo'nun mutfağına girmek mi dersiniz? Karşı malikanede yaşayan İran kedisinin belini kırmak mı? Bazen sadece kedileri avlayıp canlarını almak, öfkesini hepsinden çıkarmak için kasabaya gitmek mi? İşte şimdi Tilet de konuşacakmış, tıpkı kendisi gibi. Önünde açılan bu yeni dünyada Tilet ona denk olacakmış. Dünyada hiç adalet kalmadı diye düşünmüş, acı acı. Hiç adalet kalmadı. Bu sırada kendini yıkayıp pençelerini parlatmaya başlamış olan kedi, patisini sakince küçük kızın üzerine koymuş. Gerçekten de çok güzel bir kediymiş. Eğer dostumuz Tilo'nun kıskançlığı o kadar çirkin bir duygu olmasaymış, bir seferliğine bu durumu neredeyse görmezden gelebilirdik. İnsan, Tilet'in zümrütlerin içine yerleştirilmiş topaza benzeyen gözlerinden nasıl etkilenmezmiş ki? Simsiyah bir kadifeyi andıran sırtını okşamanın zevkine nasıl direnebilirmiş? Onun o zarafetini, nezaketini ve hareketlerindeki ağırbaşlılığı nasıl sevmezmiş? Kibarca gülümseyip seçkin bir dilde konuşan Tilet, Mitil'e şöyle demiş: "Günaydın küçük hanım, bu sabah ne kadar da hoş görünüyorsunuz." Çocuklar onu okşamışlar da okşamışlar. Tilo, kediyi odanın diğer ucundan izlemeye devam etmiş. Şimdi de tıpkı bir insan gibi arka patilerinin üzerinde duruyor diye homurdanmış. O sivri kulakları, uzun kuyruğu ve mürekkep kadar siyah elbisesiyle aynı şeytan gibi görünüyor. Kendine engel olamayıp dişlerinin arasından hırıldanmış. Ayrıca köyün baca temizleyicisi gibi diye devam etmiş. Nefret ettiğim ve tiksindiğim, asla gerçek bir adam yerine koymayacağım baca temizleyicisi. Küçük ilahlarım ne derse desin. İçini çekip eklemiş. Bazı konularda onlardan daha çok şey bildiğim için çok şanslılar. Ama birden artık kendine daha fazla hakim olamayarak uçarcasına kedinin üzerine koşup kahkahadan çok kükremeye benzeyen yüksek bir sesle haykırmış. "Tilet'i korkutacağım. Hav, hav!" Fakat bir hayvanken bile asaletini koruyan kedi, şimdi kendisinin en yüce alın yazısıyla şereflendirildiğini düşünüyormuş. Gözlerinde her zamankinden daha da görgüsüz bir yaratığa dönüşen köpekle arasına artık dev bir engel koyma vaktinin geldiğine karar vermiş ve yüzünde küçümsemeyle birkaç adım geri çekilerek şöyle demiş: "Beyefendi, sizi tanımıyorum." Tilo, bu aşağılama karşısında olduğu yerden öne doğru atlayınca, kedinin de tüyleri diken diken olmuş ve küçük pembe burnunun altındaki bıyıkları bükülmüş. Çünkü kedi, karanlık güzelliğine yapılmış özel bir dokunuş gibi duran o iki solgun lekeyle gurur duyarmış. Sırtını kamburlaştırıp kuyruğunu dikleştirmiş. "Fıt, fıt!" diye tıslamış ve bir Çin vazosunun kapağına nakşedilmiş bir ejderha gibi çekmeceli dolabın üzerinde hiç kıpırdamadan durmuş. Tiltil ve Mitil kahkahalara boğulmuşlar. Ama tam da o sırada çok büyük bir olay olmasaymış, kedi ve köpek arasındaki bu kavga çok kötü bitebilirmiş. Saatler 11'i gösterdiğinde, o kış gecesinin ortasında muhteşem bir ışık, öğle güneşinin ışığı parıldayıp herkesin gözlerini kamaştırarak kulübenin içine dalıvermiş. "Hey, bu gün ışığı!" demiş artık bu şeylerle ne yapacağını bilemeyen küçük çocuk. "Babam tüm bu olanlara ne diyecek?" Ancak peri çocuğa ne yapması gerektiğini söylemeye vakit bulamadan Tiltil anlamış ve içinde büyük bir şaşkınlıkla gözlerini büyüleyen bu görüntünün önünde diz çökmüş. Pencerede muazzam bir güneş ışığı halesinin ortasında uzun, altın rengi bir hüzme gibi eşsiz güzellikte bir genç kız yavaşça doğrulmuş. Işınlar saçan örtüler, güzelliğini saklamadan sarıyormuş bedenini. Bir şeyler verirmiş gibi öne uzattığı çıplak kolları şeffafmış ve ışıl ışıl parıldayan iri gözlerini kime çevirse sanki onu sevgiyle kucaklıyormuş. "Bu kraliçe," demiş Tiltil. "Bu bir peri prenses,"
diye haykırmış kardeşinin yanında diz çöken Mitil. "Hayır çocuklarım," demiş peri. "Bu ışık." Gülümseyerek iki ufaklığa doğru yürüyen ışık, cennetin ışığı, dünyanın gücü ve güzelliği olarak kendisine verilen alçak gönüllü görevden gurur duyuyormuş. Daha önce hiç esir düşmeyen, uzayda yaşayıp lütfunu herkesle eşitçe paylaşan ışık, kısa bir süreliğine bir insan bedenine hapsedilmeye razı olmuş ki çocuklara dışarıdaki dünyada liderlik edebilsin ve onlara o diğer ışığı, kendisini asla görmediğimiz ama var olan her şeyi görmemize yardım eden aklın ışığını tanımayı öğretebilsin. "Bu ışık," diye haykırmış şeyler ve hayvanlar. Hepsi de ışıkı çok sevdikleri için memnuniyet çığlıkları atarak etrafında dans etmeye başlamışlar. Tiltil ve Mitil de neşe içinde hoplayıp sıçrıyorlarmış. Böyle eğlenceli ve güzel bir partide bulunabileceklerini daha önce hayal dahi etmemişler. Sesleri geri kalan herkesi bastırıyormuş. Fakat sonra olması gerekenin vakti gelmiş. Aniden duvarda 3 gümleme duyulmuş ve bütün evi devirecek kadar yüksekmiş gümleme sesi. Şamata yüzünden uyanmış olan Baba Til'miş bu ve şimdi de yanlarına gelip Şamata'yı sonlandırmakla tehdit ediyormuş onları. "Elması çevir!" diye bağırmış peri Tiltil'e. Kahramanımız aceleyle perinin talimatını yerine getirmeye çalışmış ama işin püf noktasını henüz bilmiyormuş. Ayrıca babasının her an içeri gelebileceği düşüncesiyle elleri titriyormuş. Gerçekten de öyle beceriksizce davranmış ki neredeyse mekanizmayı bozuyormuş. "O kadar hızlı değil, o kadar hızlı değil," demiş peri. "Aman tanrım, elması fazla hızlı çevirdin. Şimdi yerlerine gitmek için yeterince zamanları olmayacak ve o yüzden bir sürü şeyle uğraşmak zorunda kalacağız." Odanın içinde çılgınca bir kaçışma yaşanmış. Kulübenin duvarları ihtişamını kaybetmiş. Herkes eski haline dönebilmek için oraya buraya koşturmuş. Ateş bacasını bulamamış. Su musluğunu arayarak odanın içinde koşuşturmaya başlamış. Şeker yırtılmış paket kağıdının önünde dikilip inlemeye başlamış ve ekmek, somunların en büyüğü, diğerleri aceleyle içine atlayıp kazanını karman çorman ettiğinden kendine girecek bir yer bulamamış. Köpeke gelince, artık kulübesinin girişi için fazla büyükmüş ve kedi de sepetine sığamıyormuş. Bir tek, her zaman insanın istediğinden çok daha hızlı akıp gitmeye alışkın olan saatler, tam zamanında dolaplı saatin içine girmeyi başarabilmişler. Işık ise hiç telaşlanmadan, kıpırdamadan ve perinin etrafında ağlaşıp sızlanan diğerlerine sakin olmak hususunda beyhude yere örnek teşkil eder gibi duruyormuş. "Şimdi ne olacak?" diye sormuşlar. "Tehlikede miyiz?" Demiş peri. "Size doğruyu söylemeye mecburum. 2 çocuğa eşlik eden herkes yolculuğun sonunda ölecek. Mümkün olduğunca uzun süre insan olarak kalmaktan mutluluk duyarak, küçük beyefendisinin ve hanımefendisinin önünde yollara düşmek üzere çoktan ışığın yanında yerini alan köpek hariç, hepsi birden hüngür hüngür ağlamaya başlamışlar. Tam da o anda öncekinden çok daha korkutucu bir gümleme sesi gelmiş duvardan. "İşte babam yine duvara vuruyor," demiş Tiltil. "Bu kez kesinlikle yatağından çıktı. Ayak seslerini duyabiliyorum." "Görüyor musunuz?" demiş peri. "Başka seçeneğiniz kalmadı. Artık çok geç. Hepiniz bizimle gelmelisiniz. Ama Ateş, sen kimseye yaklaşma. Sen, köpek, kediyi rahat bırak. Sen Su, etrafa saçılmamaya çalış. Ve sen, Şeker, eğer erimek istemiyorsan ağlamayı kes. Mavi kuşu içine koyacağımız kafesi ekmek taşıyacak. Şimdi hepiniz benim evime geleceksiniz. Böylece ben de hayvanları ve şeyleri gerektiği gibi giydireceğim. Hadi, şimdi çıkalım şuradan." Peri konuşurken bir taraftan da değneğini pencereye doğrultmuş ve pencere sihirli bir şekilde bir kapı gibi yere kadar uzayıvermiş. Hepsi parmak uçlarında dışarıya çıktıktan sonra pencere yine eski halini almış. İşte böylece bir Noel gecesi, İsa'nın doğumunu duyuran çanlar kuvvetle çalarken
parlak ay ışığı altında Tiltil ve Mitil onlara mutluluk getirecek mavi kuşu bulmak için yollara düşmüşler. Peri Berilu'nun sarayı aya uzanan çok yüksek bir dağın zirvesindeymiş. Hatta aya o kadar yakınmış ki yaz geceleri gökyüzünden bulutlar çekildiğinde sarayın terasından ayın dağlarını ve ovalarını, göllerini ve denizlerini apaçık şekilde görebiliyormuşsunuz. Peri burada yıldızları inceliyor ve onların gizemlerini okuyormuş. Çünkü dünyadan öğreneceği şeyleri çok ama çok uzun zaman önce bitirmiş. Bu yaşlı gezegen artık ilgimi çekmiyor, diyormuş dostları olan dağ devlerine. Üzerindeki insanlar hala gözleri kapalı yaşıyorlar. Zavallı şeyler, onlara acıyorum. Ara sıra onların arasına karışıyorum. Bunu sadece hayırseverlikten, küçük çocukları, karanlıklarda onları bekleyen ölümcül talihsizliklerden kurtarmaya çalışmak için yapıyorum. Peri'nin o Noel arifesinde gelip de Baba Til'in kapısını çalmasının sebebi de buymuş. Ama artık gezginlerimize geri dönmenin zamanı geldi. Peri, onların bu şekilde köyün ortasından yürüyemeyeceklerini hatırladığında, şölen için ışıl ışıl aydınlatılan ana yola neredeyse varmak üzerelermiş. Ama Peri öyle bilge bir varlıkmış ki, bütün dilekleri göz açıp kapayıncaya kadar gerçek oluverirmiş. Elini Tiltil'in başının üzerine koyup hafifçe bastırmış ve sihirle bütün kafileyi kendi sarayına taşımayı dilemiş. Hemen oracıkta ateş böceklerinden bir bulut, dostlarımızın etrafını sarıp hafif bir esintiyle onları nazikçe gökyüzüne çıkarmaya başlamış. Çocuklar şaşkınlıklarını üzerlerinden atamadan kendilerini Peri'nin sarayında bulmuşlar bile. "Beni izleyin," demiş Peri. Sonra da onları hepsi altından ve gümüşten yapılmış odalardan ve koridorlardan geçirmiş. Her yanı aynalarla çevrilmiş kocaman bir odada durmuşlar. İçeride bir de çatlaklarından ışık sızan devasa bir elbise dolabı varmış. Peri Berilun cebinden elmas bir anahtar çıkarıp dolabı açmış. O an herkesten bir hayret çığlığı yükselmiş. Dolabın içi üst üste yığılmış kıymetli eşyalarla doluymuş. Mücevherlerle kaplı pelerinler, her türden ve her ülkeden elbiseler, inci taçlar, zümrüt gerdanlıklar, yakut bileklikler. Çocukların daha önce hiç görmedikleri hazineler. Şeylere gelince onların da şaşkınlıktan dilleri tutulmuş. Dünyayı ilk kez gördüklerini ve o dünyanın da kendini böyle tuhaf bir şekilde gözler önüne serdiğini düşününce zaten bundan daha doğal bir şey olamazmış. Dostlarımız kıyafetlerini seçerken Peri onlara yardımcı olmuş. Ateş, şeker ve kedi ne kadar zevkli olduklarını göstermişler. Sadece kırmızı renge ilgi duyan Ateş, hemen kendisine altından pulları olan parlak kırmızı renkte olağanüstü bir elbise seçivermiş. Başı her zaman çok sıcak olduğundan kafasını örtecek bir şey giymemiş. Şeker ise beyaz ve açık mavi dışında hiçbir şeye tahammül edemiyormuş. Parlak renkler tatlı doğasına dokunuyormuş. Mavi ve beyaz renklerde uzun bir elbise seçmiş kendine, bir de son derece gülünç görünmesine sebep olan ve bir mum söndürücüyü anımsatan sivri bir şapka takmış. Ne var ki Şeker, ne kadar gülünç göründüğünü fark edemeyecek kadar budalaymış ve cehaletin verdiği mutlulukla elbiselerini beğenerek bir topaç gibi aynanın önünde dönüp durmuş. Daima gerçek bir hanımefendi gibi davranan ve koyu renkli kıyafetlere alışkın olan kedi, siyahın her zaman ve her durumda iyi göründüğünü düşünüyormuş. Özellikle de şimdi bagajsız seyahat ediyorlarken. Bu yüzden oltu taşı işlemeli siyah bir tayt giymiş, omuzlarına uzun bir kadife pelerin atıp zarif, küçük başına da ucunda upuzun bir tüy bulunan geniş bir süvari şapkası kondurmuş. Sonra da seçkin atası çizmeli kedinin anısına yumuşacık bir çift çocuk botu istemiş ve yolun tozundan korunmak için de ön patilerine bir çift eldiven geçirmiş. Kıyafetlerini giydikten sonra aynadaki görüntüsü hoşuna gitmiş. Sonrasında birazcık endişeli bir tavır, kaygılı gözler ve titreyen pembe bir burunla aceleyle
Şeker ve Ateş'i kendisiyle birlikte hava almaya davet etmiş. Böylece diğerleri giyinmeye devam ederken üçü beraber dışarı çıkmışlar bile. Bir süreliğine onları takip edelim. Çünkü cesur ve küçük Tiltilimizi şimdiden çok sevdik ve üstlendiği görevde ona yardım edebilecek veya onu geciktirecek her şeyi öğrenmek istiyoruz. Gökyüzüne asılmış balkonlar gibi duran birkaç muhteşem terastan geçtikten sonra bizim 3 kafadar bir salonda durmuşlar ve kedi sesini alçaltarak neden toplandıklarını açıklamaya başlamış hemen. İçinde bulduğumuz bu durum hakkında konuşmak için getirdim sizi buraya. Özgürlüğümüzün son anlarının tadını çıkaralım. Ama öfkeli bir gürültü bölmüş lafını. "Hav hav! Al işte!" diye haykırmış kedi. "Yine geldi şu aptal köpek. Kokumuzu takip etmiş olmalı. 1 dakika bile huzur yok. Şu parmaklıkların arkasına saklanalım. Size söyleyeceklerimi duymasa iyi olur." "Artık çok geç," demiş kapının yanında dikilen Şeker. Çok geçmeden Tilo'nun hoplaya sıçraya, neşe içinde havlayarak nefes nefese onlara doğru koştuğunu görmüşler. Kedi, Tilo'yu gördüğünde iğrenerek başını çevirmiş. Kül kedisinin arabasındaki uşaklardan birinin üniformasını giymiş. Tam da ona göre. Gerçek bir dal kavuk. Sözlerini bir "fıt fıt" diyerek bitirmiş, bıyıklarını düzeltip Şeker ve Ateş'in arasına geçerek meydan okuyan bir tavırla beklemiş. İyi kalpli köpek, kedinin küçük numarasını fark edememiş. Muhteşem bir şekilde süslenmiş olmanın zevkine kendini tamamen kaptırmış, döne döne dans ediyormuş. Kadife paltosunun bir atlı karınca gibi fırıl fırıl döndüğünü görmek gerçekten çok komikmiş. Ara sıra etekleri açılıyor ve kısacık bir an görünüverdiği için iyiden dikkat çeken küçük tıknaz kuyruğunu gözler önüne seriyormuş. Söylememe gerek bile yok. Ama elbette her soylu buldog gibi Tilo'nun da kuyruğu ve kulakları henüz bir yavruyken kesilmiş. Zavallı yaratık, köpek kardeşlerinin çok daha geniş ve çeşitli bir kelime dağarcığı kullanmalarına imkan veren uzun kuyruklarına hep imrenmiş bu yüzden. Ne var ki fiziksel eksiklikler ve kaderin cilveleri en derinlerdeki yeteneklerimizi güçlendirir. Tilo'nun da kendini ifade etmek için hiçbir dışsal araç bulamayan ruhu, sessizliğin içinde büyürken daima sevgiyle bakan gözleri giderek daha da dilbaz olmuş. Şimdi sevinçle parıldıyormuş Tilo'nun kocaman kara gözleri, çünkü bir anda gerçek bir insana dönüşmüş. Üzerinde muhteşem kıyafetler varmış ve ilahlarına eşlik ederek yüce bir görevi gerçekleştirmek üzere dünyanın öte tarafına gidecekmiş. "Hey, oradakiler," demiş. "Hey, nasıl da güzel görünüyoruz ama. Şu dantellere ve işlemelere bir bakın. Gerçek altın olduklarına şüphe yok." Diğerlerinin kendisine güldüğünü anlamamış köpek. Doğruyu söylemek gerekirse gerçekten de çok komik görünüyormuş. Ama bütün basit yaratıklar gibi Tilo da mizahtan pek anlamazmış. Sarı tüylerden oluşan doğal giysisiyle öyle gurur duyuyormuş ki üniformasının içine yelek falan giymemiş, zira ona bakanların soyundan şüphe etmesini istemiyormuş. Bir nedenden ötürü üzerinde adresi yazan tasmasını da boynundan çıkarmamış. Altın dantellerle bezeli, kırmızı kadifeden kocaman ceketinin etekleri dizlerine kadar geliyormuş. Her iki yanındaki 2 kocaman cebin yanında her zaman biraz erzak taşımasına imkan vereceğini düşünmüş, çünkü Tilo çok açgözlüymüş. Sol kulağına üzerinde tüyler olan küçük, yuvarlak bir şapka kondurmuş ve onu kocaman bir küpü andıran kafasının üzerinde tutabilmek için şişman ve sarkık yanaklarını 2'ye bölen esnek bir ip bağlamış. Küçük bir kese kağıdı gibi kafasının yakınından kesilmiş bu kulak, çakıl taşları gibi düşerek sükûneti bozan her tür yaşam sesini tetikte dinlermiş. Ayrıca Tilo, arka patilerini, üst kısımları beyaz renkte bir çift rugan binici botuna sokmuş, fakat ön patilerinin çok kullanışlı olduğunu düşündüğünden hiçbir şey eldiven giymeye razı edemezmiş onu. Alışkanlıklarının tümünü bir günde değiştirmesine izin vermeyen
son derece doğal bir karaktere sahipmiş Tilo. Bu yüzden kendisine yeni bahşedilmiş şerefe rağmen vakur olmayan şeyler yapmak konusunda kendini kısıtlamıyormuş. O sırada da salon merdivenlerine uzanmış yatıyormuş zaten. Zemini tırmalayıp duvarları koklarken birden doğrulmuş, mızmızlanıp inildemeye başlamış. Alt dudağı sanki ağlamak üzereymiş gibi gerginlikle titremiş. "Şu aptalın derdi ne yine?" diye sormuş gözünün ucuyla köpeki izleyen kedi. Çok geçmeden neler olduğunu anlamış tabii. Uzaklardan çok güzel bir şarkı duyuluyormuş ve Tilo müziğe dayanamazmış. Şarkı söyleyen ses yaklaşırken bir genç kızın taze sesi yüksek kemerlerin gölgelerini doldurmuş ve su ortaya çıkmış. Uzun boylu, ince ve bir inci kadar beyaz tenli genç kız sanki yürümüyormuş da süzülüyormuş. Hareketleri öyle yumuşak, öyle zarifmiş ki bir hayale bakıyor gibiymişsiniz. Güzel, gümüşi bir elbise, etrafında süzülüp dalgalanıyormuş ve mercanlarla süslenmiş saçları dizlerinin altına kadar iniyormuş. Ateş, genç kızı gördüğünde kaba ve küstah bir adam olduğundan onunla alay etmiş. Birileri şemsiyesini evde unutmuş. Ama Su gerçekten çok hazır cevapmış ve düşmanından daha güçlü olduğunu bildiğinden Ateş'in akkor halindeki burnuna bakarak istifini hiç bozmadan karşılık vermiş. "Affedersin, sanırım geçen gün gördüğüm koca kızıl burundan bahsediyorsun." Diğerleri, yüzü her zaman korlaşmış kömür gibi sıcak olan Ateş'e gülüp onunla alay etmeye başlamışlar. Ateş öfkeyle tavana sıçramış ama intikamını sonraya saklamış. Bu sırada kedi de ihtiyatla Su'nun yanına yanaşıp elbisesine iltifatlar yağdırmaya başlamış. Elbette kedinin iltifatlarında hiç de samimi olmadığını söylemeye gerek yok. Ama planını gerçekleştirmek için diğerlerinin oylarına ihtiyaç duyduğundan herkese dostça davranmaya çalışıyormuş. Ayrıca Ekmek hala görünürlerde olmadığı için de huzursuzmuş. Çünkü herkes gelmeden konuşmak istemiyormuş. "Nerede kaldı bu?" diye defalarca miyavlamış. "Elbise seçeceğim diye ortalığı birbirine katıyordu," demiş köpek. Sonunda bir Türk kaftanı, bir pala ve bir sarıkta karar kıldı. Kelimeler köpekin ağzından dökülür dökülmez, şekilsiz, gülünç bir gövde, gökkuşağının bütün renklerine bürünmüş bir halde gelip salonun dar kapısını tıkayıvermiş. Bu, girişin önünü tamamen kapatan Ekmek'in devasa göbeğiymiş. Neler olduğunu bilmeden kendini kapının kasasına vurup duruyormuş. Zaten çok da akıllı değilmiş. Ayrıca insanların evlerinde dolaşmaya da henüz alışamamış. Sonunda çömelmek gelmiş aklına ve kendini kenarlardan sıkıştırıp salona girmeyi başarmış. Muzaffer bir giriş değilmiş bu kesinlikle ama ne olursa olsun halinden memnunmuş Ekmek. "Geldim işte," demiş. "İşte buradayım. Mavi sakalın en iyi elbisesini giymek zorundaydım. Siz ne dersiniz?" Köpek, Ekmeğin etrafında hoplayıp sıçramaya başlamış. Ekmeğin muhteşem göründüğünü düşünüyormuş. Ekmeğin her tarafı hilallerle kaplı sarı kadifeden elbisesi, Tilo'ya çok sevdiği at nalı şeklindeki nefis çörekleri hatırlatmış ve kafasındaki cicili bicili devasa sarık da masallardan çıkma bir poğaçaya gerçekten çok benziyormuş. "Ne kadar da güzel görünüyor," diye haykırmış köpek. "Ne kadar da güzel görünüyor." Ekmeğin arkasından utangaç bir tavırla Süt girmiş içeriye. Aklının saflığı Peri'nin ona önerdiği tüm güzel elbiseler karşısında yine kendi krema elbisesini seçmesine neden olmuş. Gerçekten de tam bir tevazu örneğiymiş. Kedi buyurgan bir tavırla lafını kestiğinde Ekmek, Tiltil, Işık ve Mitil'in elbiseleri hakkında konuşmaya başlamak üzereymiş. "Yakında onları göreceğiz," demiş kedi. "Gevezeliği bırak da beni dinle. Zamanımız dar, geleceğimiz tehlikede." Odadaki herkes şaşkın yüzlerle bakmış kediye. Bunun önemli bir an olduğunu anlamışlar. Ancak insan dili onlar için hala gizemlerle doluymuş.
Şeker, sıkıntısını göstermek için uzun parmaklarını solucan gibi kıvırmış. Ekmek, koca midesini hafifçe sıvazlamış. Su, yere uzanmış, sanki çok yoğun bir umutsuzluktan muzdarip gibi görünüyormuş. Süt ise çağlar boyunca hep dostu olan ekmekten gözünü ayırmıyormuş. Sabırsızlanan kedi konuşmasını sürdürmüş. Peri az önce söyledi. Bu yolculuğun sonu aynı zamanda bizim yaşamlarımızın da sonu olacak. Bu nedenle bu seyahati uzatmak için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız. İnsan olmayı bıraktığı anda birinin gelip onu yemesinden korkan ekmek, hemen katılmış kedinin fikrine, ancak biraz uzakta durup dinlemiyormuş gibi numara yapan köpek ise ruhunun derinliklerinden homurdanmaya başlamış. Kedinin niyetinin ne olduğunu çok iyi biliyormuş ve Tilet konuşmasını ne pahasına olursa olsun bu yolculuğu uzatmalı ve bu çocukların hayatlarını tehlikeye atmak anlamına gelse bile mavi kuşun bulunmasına engel olmalıyız diye bitirdiğinde sadece kalbinin emirlerine itaat eden sadık köpek kedinin üzerine atlayıp onu bir güzel ısırıvermiş. Şeker, ekmek ve ateş onları ayırmaya çalışmışlar. "Düzeni koruyun, düzeni koruyun," demiş ekmek kendini beğenmiş bir tavırla. "Bu toplantının başkanı benim." "Kim seni başkan yaptı ki?" diye sormuş ateş öfkeyle. "Sana kim karışmanı söyledi?" diye sormuş su, ıslak saçlarını ateşin üzerine savurarak. "Affedersiniz," demiş herkesi uzlaştırmaya çalışırken tepeden tırnağa titreyen şeker. "Affedersiniz. Bu çok önemli bir an. Lütfen her şeyi en baştan dostça konuşalım." "Ben şeker ve kediye hak veriyorum," demiş ekmek, sanki mesele böylece kapanacakmış gibi. "Bu çok saçma," demiş havlayıp dişlerini gösteren köpek. "O bir insan ve bu kadarı yeterli. Onun söylediklerine itaat etmeliyiz. Ben ondan başka kimseyi tanımam. Yaşasın insan. Sonsuza kadar insan. İnsan için yaşanır ve ölünür. İnsan her şeydir." Ancak kedinin tiz sesi tüm diğer sesleri bastırmış. İnsanoğluna kin güdüyormuş kedi ve şimdi bu kısa insanlık büyüsünden faydalanıp türünün bütün üyeleri adına ondan intikam almaktan memnuniyet duyacakmış. "Artık hepimiz buradayız," diye haykırmış. "Hayvanlar, şeyler ve elementler, hepimizin bir ruhu var ve insanın bundan hala haberi yok. İçimizdeki bağımsızlık kırıntısını koruyabilmemizin nedeni de bu zaten. Ancak eğer o mavi kuşu bulacak olursa her şeyi bilecek, her şeyi görecek ve biz de tamamen onun insafına kalmış olacağız. Dünya üzerinde özgürce dolaştığımız zamanları bir hatırlayın." Ancak birden yüzü değişivermiş, sesi bir fısıltıya dönüşmüş ve tıslamış. "Dikkat edin, peri ve ışığın geldiğini duyuyorum. Söylememe bile gerek yok ki ışık, insanın yanında olmayı seçti ve onunla da kalmaya niyetli. O bizim can düşmanımız. Dikkatli olun." Ama dostlarımız böyle kandırmacalara alışkın değillermiş. Kabahatli olduklarını hissediyorlarmış ve öyle saçma, öyle rahatsız hallere girmişler ki peri eşikte belirir belirmez haykırmış. "Öyle köşede toplanmış ne yapıyorsunuz? Bir komplocu sürüsü gibi görünüyorsunuz." Çok korkmuşlar ve perinin kötü niyetlerini hemen anladığını düşünüp kadının önünde dizlerinin üzerine çökmüşler. Şanslılarmış ki peri küçük akıllarından neler geçtiğini pek de önemsememiş. Çocuklara yolculuklarının ilk kısmını açıklamaya ve diğerlerine de tek tek ne yapmaları gerektiğini söylemeye başlamış. Tiltil ve Mitil el ele tutuşmuş perinin önünde duruyorlar. Güzel kıyafetleri içinde biraz korkmuş ve biraz da mahcup görünüyorlar. Çocukça bir hayranlıkla birbirlerine bakıyorlarmış. Küçük kız, üzerine pembe çiçekler işlenmiş, altın pullarla süslü, sarı renkte, ipek bir elbise giyiyormuş. Başında ise portakal rengi kadifeden çok şirin bir başlık varmış ve kolalı muslinden dantel bir yelek küçük kollarını sarıyormuş. Tiltil ise kırmızı bir ceket ve mavi bir golf pantolonu giyiyormuş. Her ikisi de kadifedenmiş. Elbette başında da muhteşem küçük şapkası varmış. Peri onlara demiş ki,
Mavi kuş muhtemelen Anılar Diyarı'ndaki büyük annenizin ve büyük babanızın evinde saklanıyor. O yüzden önce oraya gideceksiniz. Ama öldülerse onları nasıl göreceğiz diye sormuş Tiltil. Sonra iyi kalpli peri, torunları onları düşünmeyi bırakana kadar ninelerin ve dedelerin gerçekten ölmediklerini açıklamış onlara. İnsanlar bu sırrı bilmez diye eklemiş. Ama elmas sayesinde sen Tiltil, hatırladığımız ölmüşlerimizin sanki hiç ölmemiş gibi mutlu mesut yaşadıklarını göreceksin. Sen de bizimle geliyor musun? Diye sormuş çocuk kapının eşiğinde durup bütün salonu aydınlatan ışıka dönerek. Hayır, demiş peri. Işık geçmişe bakmamalı. O güçlerini geleceğe adamalı. İki çocuk yola çıkmak üzereyken epey acıktıklarını fark etmişler. Peri hemen çocuklara yiyecek bir şeyler vermesini emretmiş Ekmek'e. Kendisine verilen görevin öneminden memnun olan koca, şişman adam hemen kaftanın bağrını açmış, palasını çekip göbeğinden 2 dilim kesivermiş. Çocuklar kahkahalara boğulmuşlar. Tilo bir anlığına aklındaki kasvetli düşünceleri bir kenara bırakarak bir parça ekmek için yalvarmış. Sonrasında hepsi birden bir veda şarkısı söylemeye başlamışlar. Kendini çok beğenen Şeker de diğerlerini etkilemek istemiş ve parmaklarından ikisini kırıp gördükleri karşısında afallayan çocukların eline tutuşturmuş. Hepsi birden kapıya doğru ilerlerken Peri Berilün onları durdurmuş. Bugün değil demiş. Çocuklar yalnız gitmek zorunda. Onlara eşlik etmeniz düşüncesizlik olur. Çünkü akşamlarını rahmetli ailelerinin yanında geçirecekler. Hadi yoldan çekilin. Güle güle sevgili çocuklar ve zamanında geri dönmeyi unutmayın. Vaktinde dönmeniz çok önemli. İki çocuk el ele tutuşmuşlar. Kocaman kafesi de yanlarına alarak salondan ayrılmışlar. Geride kalanlarsa Peri'nin bir işaretiyle saraya dönmek üzere onun önünde sıraya girmişler. İsmi söylendiğinde cevap vermeyen tek yaratık dostumuz Tilo'ymuş. Peri'nin söylediklerini duymasına rağmen ne olursa olsun mutlaka çocukların yanında kalıp onlara göz kulak olmayı aklına koymuş, bu yüzden diğerleri vedalaşırken Tilo kapının arkasında saklanıyormuş. Ama zavallı dostumuz Peri Berilün'ün her şeyi gören gözlerini hesaba katmayı unutmuş. "Tilo!" diye haykırmış Peri. "Tilo, buraya gel çabuk." Söz dinlemeye alışkınmış zavallı köpek. Aldığı emre direnmeye cesaret edememiş, kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırıp diğerlerinin yanına geri dönmüş. Küçük efendilerinin muazzam altın merdivenlerde kaybolup gittiğini görünce arkalarından umutsuzca ulumuş. Peri Berilün, çocuklara Anılar Diyarı'nın çok da uzakta olmadığını söylemiş söylemesine, ama oraya ulaşmak için bir ormandan geçmek zorundaymışsınız ve bu ormanda ağaçlar öyle sık ve öyle yaşlılarmış ki tepelerini görmek mümkün değilmiş. Ayrıca orman her zaman yoğun bir sisle örtülü olurmuş. Eğer peri onları peşin peşin uyarmış olmasaymış, çocuklar kesinlikle yollarını kaybederlermiş. Dümdüz ilerleyeceksiniz. Zaten sadece bir tane yol var, demiş peri. Birbirinin tıpatıp aynısı, kar beyazı hercai menekşeler bir halı gibi örtüyormuş toprağı. Pek güzellermiş ama güneşi asla görmediklerinden kokuları yokmuş. Bu minik çiçekler, kendilerini müthiş derecede yalnız hisseden çocukları biraz olsun rahatlatmış. Gizemli, muazzam bir sessizlik sarmış etraflarını. Daha önce hiç hissetmedikleri hoş bir korkuyla birazcık titremiş bedenleri. "Hadi, büyük annem için bir demet çiçek toplayalım," demiş Mitil. "Harika bir fikir. Büyük annem çok sevinecek," diye haykırmış Tiltil. Hem yürümüşler hem de bembeyaz harika bir buket hazırlamışlar. İki küçük tatlı çocuk, topladıkları her hercai menekşenin aslında çiçeklerin her biri birer düşünceymiş, kendilerini büyük annelerinin ve büyük babalarının evine biraz daha yaklaştırdığını bilmiyorlarmış. Çok geçmeden üzerine bir tabela çivilenmiş kocaman bir meşe ağacının önünde bulmuşlar kendilerini.
işte geldik diye haykırmış çocuk muzaffer bir edayla bir ağaç kökünün üzerine tırmanıp tabelayı okumuş. Anılar diyarı. Artık hedeflerine ulaşmışlar ama ne yana bakarlarsa baksınlar hiçbir şey göremiyorlarmış. Hiçbir şey göremiyorum diye sızlanmış Mitil. Üşüdüm, yoruldum, artık yürümek istemiyorum. Kendini tamamen görevine adamış olan Tiltil öfkelenmiş. Hadi ama, su gibi ağlayıp durma, kendinden utanmalısın demiş. İşte, bak, sis kalkıyor işte. Gerçekten de sis, sanki görünmez bir el tarafından yırtılan tüller gibi gözlerinin önünde dağılıp gitmiş. Koca ağaçlar gözden kaybolmuş, her şey silinip ortadan kalkmış ve bunların yerine duvarları sarmaşıklarla kaplı, küçük, sevimli bir çiftçi kulübesi gelmiş. Çiçeklerle ve dalları meyvelerle dolu ağaçlarla süslenmiş küçük bir bahçenin ortasında duruyormuş kulübe. Meyve bahçesindeki tatlı ineği, kapıdaki bekçi köpeğini, hasır kafesin içindeki kara kuşu hemen tanımış çocuklar. Her şey solgun bir ışığın, ılık ve yumuşacık bir havanın içinde yüzer gibiymiş. Tiltil ve Mitil şaşkın şaşkın bakınmışlar. Demek anılar diyarı burasıymış. Ne kadar da güzel bir havası varmış. Burada olmak ne kadar da iyi hissettiriyormuş. Artık yolu bildiklerine göre burayı sık sık ziyaret etmeye karar vermişler hemen. Son sis örtüsü de kalkıp sadece birkaç adım ötelerindeki bir bankta derin bir uykuya dalmış büyük babalarını ve büyük annelerini gördüklerinde ise hissettikleri mutluluğu tarif edecek kelime yokmuş. Ellerini çırpıp neşeyle bağırışmışlar. Büyük babam, büyük annem, işte buradalar, işte buradalar. Ancak bu muhteşem büyü kırıntısından birazcık korkuyorlarmış ve saklandıkları ağacın arkasından çıkmaya cesaret edememişler. Gözlerinin önünde nazikçe ve yavaşça uykularından uyanan tatlı ve yaşlı çifti durdukları yerden izlemeye devam etmişler. Sonrasında büyük anne Til'in titrek sesini duymuşlar. Hala hayatta olan torunlarımızın bugün bizi görmeye geleceğine dair çılgınca bir his var içimde. Yaşlı Til de cevap vermiş karısına. Kesinlikle bizi düşünüyorlar. Çünkü kendimi çok tuhaf hissediyorum. Sanki bacaklarıma iğneler, dikenler batıyor. Bence çok yakındalar demiş büyük anne. Çünkü sevinç gözyaşlarının gözlerimde dans ettiğini görebiliyorum ve... Büyük anne henüz lafını bitirmeden çocuklar kendilerini onun kollarına atmışlar. Ne mutluluk ama, ne çok öpücük ve kucaklaşma. Ne muhteşem bir sürpriz. Mutlulukları kelimelere sığamayacak kadar büyükmüş. Gülmüşler, konuşmaya çalışmışlar ve neşeden parlayan gözlerle bakışıp durmuşlar. Yeniden buluşmak öyle olağanüstü, öyle beklenmedik bir şeymiş ki. İlk anda kapıldıkları heyecanı yendiklerinde hepsi bir ağızdan konuşmaya başlamış. Boyun nasıl da uzamış, nasıl da güçlenmişsin Tiltil demiş büyük anne. Büyük baba da haykırmış. Ya sen Mitil, şuna da bir bakın, ne hoş saçlar, ne güzel gözler. Çocuklar dans edip ellerini çırpmışlar ve sırayla kendilerini bir büyük annelerinin, bir büyük babalarının kollarına atmışlar. Sonunda biraz sakinleşince Mitil bir yavru kuş gibi büyük babasının göğsüne sığınırken Tiltil de rahatça büyük annesinin dizlerine yerleşmiş ve ailelerinden bahsetmeye başlamışlar. "Babanız ve anneniz iyi mi?" diye sormuş büyük anne. "Çok iyiler büyük anneciğim," demiş Tiltil. "Biz evden çıkarken uyuyorlardı." Büyük annesi onu yanaklarından öpüp demiş ki, "Tanrım ne kadar da güzeller, ne kadar hoş ve temizler. Neden bizi daha sık ziyaret etmiyorsunuz? Aylar ve aylar boyunca bizi unuttunuz. Kimsecikleri göremedik." "Gelemedik büyük anneciğim," demiş Tiltil. "Zaten bugün de peri sayesinde gelebildik." "Biz her zaman buradayız," demiş büyük anne. "Yaşayanların bizi ziyaret etmesini bekliyoruz. Geçen defa buraya geldiğinizde Azizler Günü'ydü." "Azizler Günü mü? Ama o gün dışarı çıkmamıştık ki ikimiz de soğuk algınlığına yakalanmıştık."
Ama ikiniz de bizi düşündünüz. Ne zaman bizi düşünseniz uykumuzdan uyanıp sizi tekrar görüyoruz. Tiltil, Peri'nin bunu söylediğini hatırlamış. O zaman böyle bir şeyin mümkün olduğunu düşünmemiş ama şimdi başını çok özlediği sevgili büyükannesinin yüreğine dayamışken bazı şeyleri anlamaya başlamış. Büyükannesinin ve büyük babasının onu tamamen terk etmediğini hissetmiş. Şöyle sormuş Tiltil, "Öyleyse gerçekten ölmediniz mi?" Yaşlı çift kahkalara boğulmuşlar. Dünyadaki yaşamlarını bırakıp çok daha iyi ve güzel bir yaşama başladıklarında ölü kelimesinin ne demek olduğunu unutmuşlar. "Ölü kelimesi ne anlama geliyor?" diye sormuş büyük baba. Ölü demek artık o insanın yaşamadığı anlamına geliyor, demiş Tiltil. Büyük baba ve büyük anne sadece omuzlarını silkmişler. Yaşayanlar, diğerleri hakkında konuşurken ne kadar da budalalar, demişler sadece. Sonrasında sohbet edebilmenin neşesiyle eski anılardan bahsetmeye başlamışlar. Bütün yaşlı insanlar eski günlerden konuşmaya bayılırmış. Gelecek günler artık onları ilgilendirmiyormuş. Bu yüzden şimdiki zamandan ve geçmişten zevk alırlarmış. Ama biz de tıpkı Tiltil gibi sabırsızlanmaya başladık ve yaşlı çifti dinlemek yerine küçük dostumuzun neler yaptığına bakacağız. Tiltil, büyükannesinin dizlerinden inip, bildiği ve hatırladığı çeşitli şeyleri görmenin mutluluğuyla oraya buraya bakınmaya başlamış. Hiçbir şey değişmemiş. Her şey eskiden neredeyse tam da orada, diye haykırmış. Ayrıca evlerine çok uzun zamandır gelmediğinden her şey gözüne çok daha güzel görünüyormuş. Bilen birinin sesiyle eklemiş, hatta her şey eskisinden daha güzel. Yelkovanının ucunu kırdığım saat burada ve şu da büyük babamın delgisini bulduğum gün, kapıda açtığım delik. Evet, zamanında etrafa birazcık zarar vermiştin, demiş büyük baba. İşte, şu da ben bakmazken tırmanmayı çok sevdiğin o erik ağacı. Bu sırada Tiltil yapmak için geldiği görevi de aklından çıkarmıyormuş. Mavi kuş sizde değildir herhalde. O sırada Mitil başını kaldırıp kafesi görmüş. İşte yaşlı kara kuş. Hala şarkı söylüyor mu? Mitil konuşurken kara kuş uyanmış ve avazı çıktığı kadar bağırıp şakımaya başlamış. Görüyorsun işte, demiş büyükanne. Biri onu düşünür düşünmez. Gördükleri Tiltil'i hayrete düşürmüş. Ama onun rengi mavi, diye bağırmış. Aradığımız kuş bu mavi kuş. Bu kuş mavi, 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 bir cam bilye kadar mavi. Onu bana verir misiniz? Büyükannesi ve büyük babası bu ricayı memnuniyetle kabul etmişler. Tiltil, muzaffer bir edayla ağacın yanında duran kafesi almış. Değerli kuşu büyük bir özenle tutmuş ve başlamış kuşun gelecekteki evi hakkında konuşmaya, "Peri nasıl da memnun olacak," demiş çocuk keşfinin sevinci içinde. Tabii ki ışık da öyle. "Bizimle gelin," demiş büyükanne ve büyük babaları. "Gelin de ineğe ve arılara bir bakın." Yaşlı çift bahçenin öte tarafına doğru yavaş yavaş yürümeye başlarken, çocuklar birden ölmüş küçük kız ve erkek kardeşlerinin de orada olup olmadıklarını sormuşlar. Tam da o anda şimdiye kadar evin içinde uyumakta olan 7 küçük çocuk çılgınlar gibi evden fırlayarak bahçeye dalmış. Tiltil ve Mitil kardeşlerine doğru koşturmuşlar. Hepsi birbirine sarılıp kucaklaşmışlar ve sevinç çığlıkları atarak döne döne dans etmişler. "Geldiler, işte buradalar," demiş büyükanne. "Onlardan bahseder bahsetmez geldi bile afacanlar." Tiltil ufaklıklardan birini saçlarından yakalamış. "Merhaba, Piero. Öyleyse tekrar boğuşacağız, tıpkı eski günlerdeki gibi. Sen de Robert. Bana bak Jean, senin tepene ne oldu öyle? Madeleine, Pierrette ve Pauline. İşte Riquet de burada." Mitil gülmüş. Riquet hala emekliyor. Tiltil küçük bir köpeğin etraflarında dolanıp havladığını fark etmiş.
Kiki de burada. Pauline'in makasıyla kuyruğunu kesmiştim bir zamanlar. O da hiç değişmemiş. Hayır, demiş büyük baba, büyük bir ciddiyetle. Burada hiçbir şey değişmez. Ama birden bu neşeli kavuşmanın orta yerinde yaşlı çift sanki büyülenmiş gibi kala kalmışlar. İçerideki saatin uzaktan gelen tik taklarının 8'i vurduğunu duymuşlar. "Bu nasıl olur?" diye sormuşlar. "Bugünlerde saat hiç çalmıyordu." "Çünkü biz hiç düşünmüyorduk geçen zamanı," demiş büyükanne. "İçinizden biri saatin kaç olduğunu mu düşündü?" "Evet, ben düşünmüştüm," demiş Tiltil. "Demek saat 8 olmuş. Öyleyse artık gitmemiz gerekiyor. Çünkü saat 9'dan önce döneceğime dair ışığa söz verdim." Tiltil kafese doğru yürümeye başlamış ama diğerleri bu ziyaretten o kadar mutlularmış ki onun böyle çabucak kaçıp gitmesine izin veremezlermiş. Bu şekilde vedalaşmak korkunç bir şey olurmuş. Büyükannenin aklına harika bir fikir gelmiş. Tiltil'in küçük bir obur olduğunu iyi biliyormuş. Tam da akşam yemeği vaktiymiş ve şans bu ya, bol bol lahana çorbası ve çok güzel bir erikli turta varmış. Demiş kahramanımız, "Nasıl olsa mavi kuşu buldum. Ayrıca lahana çorbası da öyle her gün bulabileceğim bir şey değil." Hepsi birden apar topar içeri koşturup yemek masasını dışarı taşımışlar. Üzerine bembeyaz, güzel bir masa örtüsü serip herkes için birer tabak koymuşlar. Büyükanne nihayet üzerinde dumanlar tüten çorba çanağını getirmiş. Lambayı yakmışlar. Büyükanne, büyükbaba ve torunları akşam yemeğine oturmuşlar. Birbirlerini dirsekleriyle dürtmüşler, gülüşmüşler, neşe içinde bağırışmışlar. Ardından bir süre boyunca çorba kaselerine çarpıp tıkırdayan tahta kaşıklarınkinden başka bir şey duyulmamış. "Ne kadar lezzetli, ah ne kadar lezzetli!" diye bağırmış çala kaşık çorbasını içen Tiltil. "Biraz daha istiyorum, biraz daha, biraz daha." "Hişt, birazcık sessiz ol," demiş büyük baba. "Tıpkı eskiden olduğun gibi yaramazsın, ayrıca tabağını kıracaksın." Tiltil bu uyarıya hiç kulak asmamış, taburesinin üzerine tırmanmış, çorba çanağını yakalayıp kendine doğru çekmeye başlamış ve çanağı devirivermiş. Sıcak çorba masanın her tarafına süzülüp oturanların kucaklarına akmış. Çocuklar acı içinde bağırıp çığlıklar atmışlar. Büyükanne çok korkmuş, büyükbabaysa çok kızmış. Dostumuz Tiltil'in kulağının üzerine sert bir tokat indirmiş. Tiltil bir an için sendelemiş fakat sonra elini yanağına koyup müthiş bir sevinçle haykırmış. "Büyük baba, ne güzel, ne hoş, tam da yaşarken bana attığın tokatlara benziyordu. Bunun için seni öpmeliyim." Herkes kahkahalara boğulmuş. "Geldiği yerde o tokattan çok var, eğer sevdiysen," demiş büyük baba huysuzlanarak. Ama yine de çok duygulanmış ve gözlerinde biriken yaşları silmek için öbür yanına dönmüş. "Yüce Tanrım!" diye haykırmış Tiltil kıpırdanarak. "Saat 8:30 olmuş. Mitil, çok zamanımız kalmadı." Büyük anneleri birkaç dakikacık daha kalmaları için boş yere dil dökmüş. "Hayır, kalmamız mümkün değil," demiş Tiltil ne kadar kararlı olduğunu göstererek. "Işığa söz verdim." Sonra da kıymetli kafesi almak için aceleyle yerinden kalkmış. "Hoşça kal büyük babacığım. Hoşça kal büyük anneciğim. Hoşça kalın kardeşlerim. Piero, Robert, Pauline, Madeleine, Riquet ve sen de Kiki. Ne yazık ki kalamayız. Ağlama büyük anneciğim. Daha sık ziyaret edeceğiz sizi." Zavallı yaşlı büyük baba çok üzülmüş ve çok da söylenmiş. Hayret doğrusu. Bütün o telaş ve heyecanlarıyla yaşayanlar ne kadar da yorucu oluyor. Tiltil onu teselli etmeye çalışıp daha sık ziyaretlerine geleceğine söz vermiş. "Her gün gelin," demiş büyükanne. "Bizim tek mutluluğumuz bu. Düşüncelerinizde bizi ziyaret etmenizden daha keyifli bir şey yok bizim için. En kısa zamanda yine gelin, bize biraz arpa şekeri de getirin." Veda öpücükleri verilmiş ve hepsi mendillerini sallayıp hep bir ağızdan son kez güle güle demişler. Sonra çehreleri solmaya başlamış, küçük sesleri artık duyulmuyormuş. İki çocuk
Bir kez daha kendilerini sisin içinde bulmuşlar. Yaşlı orman, muazzam ve karanlık örtüsünü örtüvermiş üzerlerine. "Çok korkuyorum," diye sızlanmış Mitil. "Elimi tut kardeşim, öyle çok korkuyorum ki." Tiltil de korkudan tir tir titriyormuş ama küçük kardeşini avutup rahatlatmaya çalışmak onun göreviymiş. "Şişt," demiş. "Mavi kuşu geri götürüyoruz, hatırlasana." O konuşurken incecik bir ışık hüzmesi karanlığı delip geçmiş. Küçük çocuk da ışığa doğru hızlandırmış adımlarını. Kafesini sımsıkı tutuyormuş kollarının arasında. Yaptığı ilk şey kafesteki kuşa bakmak olmuş. Eyvahlar olsun! Nasıl büyük bir hayal kırıklığı bekliyormuş onu. Anılar diyarının güzel mavi kuşu kapkara bir şeye dönüşmüş meğer. Tiltil bütün dikkatini toplayıp tekrar tekrar bakmış kuşa ama karaymış işte. Hem de kapkara. Ah! Eski günlerde evin kapısının yanında duran hasır hapishanesinde şarkılar söyleyen yaşlı kara kuşu ne kadar da iyi tanıyormuş Tiltil. Neymiş bu olanlar? Ne kadar da üzücüymüş. Tam o anda ne kadar zalim görünmüş hayat ona. Aslında yolculukları öyle bir şevk ve neşeyle başlamış ki ne güçlükler ne de tehlikeler gelmiş aklına Tiltil'in. Kendine nasıl da güveniyormuş, nasıl da cesaret ve iyilikle doluymuş içi. Güzel mavi kuşu bulup perinin küçük kızına mutluluğu götüreceğinden nasıl da eminmiş yola çıktığında. Şimdi ise bütün umutları paramparça olmuş. Zavallı dostumuz ilk kez kendisini sınavların, aksiliklerin ve engellerin beklediğini anlamış. Eyvah! Yoksa imkansız bir şeyi mi başarmaya çalışıyormuş? Yoksa peri onunla alay mı ediyormuş? Mavi kuşu gerçekten bulabilir miymiş ki? Bütün cesaretini kaybediyor gibiymiş. Talihsizliği yetmezmiş gibi bir de üstüne geri dönüş yolunu bulamıyormuş. Yerde tek bir beyaz hercai menekşe bile yokmuş. Ağlamaya başlamış Tiltil. Neyse ki küçük dostlarımızın başı uzun süre belada kalmayacakmış. Peri, ışığın onlara göz kulak olacağına söz vermiş. İlk sınav sona ermiş ve yaşlı çiftin evinin yakınlarındayken olduğu gibi sis yine bir anda dağılıvermiş. Ancak huzurlu bir resim, nazik, cana yakın bir manzara yerine bu kez göz kamaştırıcı bir parıltı yayan fevkalade bir tapınak çıkmış ortaya. Tapınağın eşiğinde, elmas renkli elbisesi içinde güzeller güzeli ışık duruyormuş. Tiltil ilk başarısızlığından bahsedince dostuna gülümsemiş ışık. Ufaklıkların neyi aradığını biliyormuş. Zaten o her şeyi bilirmiş. Işık tüm ölümlüleri sevgisiyle sarıp sarmalarmış. Halbuki hiç kimse ışığı tepeden tırnağa içine çekip hakikatin tüm sırlarını öğrenecek kadar düşkün değilmiş ona. Şimdi ilk kez perinin bu çocuğa verdiği elmas sayesinde bir insan ruhunu fethetmeye çalışacakmış. "Üzülmeyin," demiş çocuklara. "Büyük annenizi ve büyük babanızı gördüğünüze sevinmediniz mi? Bir gün için bu kadar mutluluk yetmez mi? Yaşlı kara kuşu yeniden hayata getirdiğiniz için memnun değil misiniz? Baksanıza ne güzel şakıyor." Sahiden yaşlı, kara kuş olanca gücüyle şakıyormuş ve geniş kafesinde hoplayıp dururken küçük sarı gözleri neşeyle parıldıyormuş. Mavi kuşu ararken yolda bulduğunuz gri kuşları sevmeye kendinizi alıştırın, sevgili çocuklar. Işıldayan başını usulca sallamış. Mavi kuşun yerini bildiği açıkça ortadaymış. Ama yaşam çoğu zaman güzel sırlarla doludur ve onları mahvetmek yerine bu gizemlere saygı duymamız gerekir. Ayrıca eğer ışık çocuklara mavi kuşun yerini söyleseymiş, o zaman onu asla bulamazlarmış. Neden böyle olduğunu size hikayenin sonunda söyleyeceğim. Şimdi izin verelim de küçük dostlarımız ışıkın titiz gözetimi altındaki güzelim beyaz bulutlarda uyusunlar.
Bir süre sonra çocuklar ve dostları mavi kuşu bulmayı umdukları gece sarayına gitmek üzere ilk şafakta buluşmuşlar. Yoklama yapıldığında birçok isim karşılıksız kalmış. Heyecanın hiçbir türüne dayanamayan Süt odasından çıkmıyormuş. Su da hemen bir bahane bulmuş. Her zaman bir yosun yatağının üzerinde seyahat etmeye alışkın olduğu için yorgunluktan neredeyse yarı ölü gibiymiş ve hasta olmaktan korkuyormuş. Işığın ise dünya yaratıldığından beri geceyle arası bozukmuş ve Ateş de ışığın akrabası olduğundan o da geceden hoşlanmıyormuş. Işık çocukları öpüp Tilo'ya yolu tarif etmiş, çünkü bu keşif gezisine liderlik etmek onun göreviymiş. Böylece küçük bir grup halinde yola koyulmuşlar. Sevgili Tilo'nun küçük bir adam gibi arka patileri üzerinde, burnu havada, dili çenesinden aşağıya sarkmış ve ön patileri de göğsünde kavuşmuş bir halde önde nasıl koşturduğunu hayal edebilirsiniz. Yerinde duramıyor, etrafı kokluyor, oraya buraya koşturuyor, ne kadar yorulduğunu umursamadan hızlı hızlı yürüyormuş. Yaptığı işi öyle önemsiyormuş ki, yolunda onu baştan çıkarabilecek hiçbir şeye tenezzül dahi etmiyormuş. Çöp yığınlarını aldırmıyor, gördüğü hiçbir şeyi umursamıyor, eski dostlarını bile görmezden geliyormuş. Zavallı Tilo. Bir adama dönüşmekten çok memnunmuş ama eskisinden daha mutlu değilmiş. Elbette hayat onun için hala aynıymış, çünkü Tilo'nun doğası değişmeden kalmış. Ama eğer bir köpek gibi hissedip düşünmeye devam edecekse, bir insan olmasının ona ne faydası varmış ki? Aslında şimdi omuzlarına çöken sorumluluk hissi yüzünden dertleri 100 kat artmış. "Ah!" demiş içini çekerek. Çünkü küçük ilahlarının arayışına körü körüne dahil olmuş. Bir an olsun bu yolculuğun sonunun, kendi yaşamının da sonu demek olduğunu düşünmeden. "Ah!" demiş. "Eğer mavi kuş olacak, o keratayı yakalayacak olursam, güvenin bana, dilimin ucuyla bile dokunmam ona. Bir bıldırcın kadar dolgun ve tatlı olsa bile." Ekmek, elinde taşıdığı kafesle ciddiyetle takip ediyormuş Tilo'yu. Onun ardında 2 çocuk varmış, Şeker de arkalarından geliyormuş. Peki ya kedi neredeymiş? Kedinin neden diğerleriyle birlikte olmadığını öğrenmek için zamanda biraz geri gidip onun düşüncelerini okumalıyız. Tilet, Peri'nin salonunda hayvanları ve şeyleri toplantıya çağırdığında seyahati uzatmayı hedefleyen mükemmel bir plan düşünüyormuş ama kendisini dinleyenlerin budalalığını hesaba katmamış. "Aptallar!" diye düşünmüş. Kendilerini sanki suç işlemişler gibi ahmakça Peri'nin ayaklarına atarak neredeyse her şeyi mahvediyorlardı. "Yalnızca kendime güvensem daha iyi olacak. Kedi yaşamımızda tüm eğitimimiz şüphe üzerine kurulmuştur. Görüyorum ki insan hayatı söz konusu olduğunda da durum aynı. Başkalarına güvenenlerin ihanete uğraması kaçınılmazdır. En iyisi sessiz kalıp hainliği kendi başına yapmak." Gördüğünüz üzere kedi de köpekle aynı durumdaymış. Ruhu en ufak bir değişikliğe bile uğramamış, sadece daha önceki varoluşunu sürdürüyormuş. Ama elbette bizim sevgili Tilo'muzun altından bir kalbi varken, kedi son derece kötü huyluymuş. O yüzden kendi başına hareket etmeye karar veren Tilet, henüz gün doğmadan eski dostu Gece'yi görmeye gitmiş. Gece sarayına giden yol, hem çok uzun hem de tehlikelerle doluymuş. Her iki yanında uçurumlar varmış. Gelip geçenleri her zaman un ufak etmek istermiş gibi görünen yalçın kayalıklar arasından bir tırmanıp bir yokuş aşağı inmeniz gerekiyormuş. Nihayetinde kocaman, karanlık bir dairenin kenarına geliyormuşsunuz. Buradan sonra Gece'nin yaşadığı kapkara mermerlerden yapılmış yeraltı sarayına ulaşmak için binlerce basamak inmeniz gerekiyormuş. Daha önce defalarca Gece'yi ziyaret eden kedi, bir tüy kadar hafifçe ve hızla ilerlemiş yolda.
rüzgarla havalanan pelerini, arkasından bir sancak gibi dalgalanıyor, tüylü şapkası zarifçe titreşiyormuş ve gri renkteki küçük botları da neredeyse değmiyormuş toprağa. Çok geçmeden hedefine varmış ve birkaç sıçramayla gecenin bulunduğu büyük salona ulaşmış. Gerçekten de nefis bir manzaraymış bu. Bir kraliçe kadar görkemli ve yüce gece tahtına yaslanmış oturuyormuş. Uykudaymış gece. En ufak bir parıltı, en ufak bir yıldız ışığı yokmuş etrafında. Ama gecenin kedilerden sır saklamadığını ve kedilerin gözlerinin karanlığın içine işleme gücü olduğunu hepimiz biliriz. Bu yüzden Tilet geceyi sanki gün ışığındaymış gibi açıkça görebiliyormuş. Geceyi uyandırmadan önce bu anaç ve tanıdık yüze sevgi dolu bir bakış atmış. Ayın gümüşsü beyazlığına sahipmiş gecenin suratı. İnatçı yüz hatları hem korku hem de hayranlık uyandırıyormuş. Ayaklarına kadar uzanan kara tüllerin altından belli belirsiz görünen bedeni bir Yunan heykeli kadar güzelmiş. Uzun kolları ve şimdi uykuda olduğu için arkasında topladığı devasa bir çift kanadı varmış. Omuzlarından başlayıp ayaklarına erişen müthiş kanatları da görünüşüne benzersiz bir görkem katıyormuş. Tilet, en iyi dostu Gece'ye çok düşkünmüş, ancak oturup onu izleyerek daha fazla zaman kaybedemezmiş, vakit dar ve her dakika önemliymiş. Yorgun, bıkkın ve ızdırap içinde tahta giden basamakları çıkıp kederli kederli miyavlamış. "Ben geldim Gece anne, çok bitkinim." Gecenin endişeli bir doğası vardır. Kolayca paniğe kapılır. Huzur ve sükûnetten oluşan güzelliği, hayatın sürekli bozup durduğu sessizlikin sırrına sahiptir. Hiçbir şey onun her akşam dünyanın üzerine serdiği siyah kadife perdeyi yırtacak kadar güçlü değildir. Ne bir yıldızın gökyüzünden kayışı, ne yere düşen bir yaprak, ne de bir baykuşun ötüşü. Bu yüzden Gece, titreyerek yerinden fırladığında, kedi henüz lafını bitirmemiş bile. Gece, kocaman kanatlarını Tilet'in etrafında çırpıyor ve Tilet'i titreyen bir sesle sorguluyormuş. Başındaki tehlikeyi duyduğunda kötü talihi için yakınmaya başlamış. Ne? Bir insanoğlu onun sarayına mı geliyormuş? Hatta belki de sihirli elmasın yardımıyla onun sırlarını öğrenecekmiş. Ne yapsaymış ki acaba? Başına neler gelecekmiş? Kendini nasıl savunabilirmiş? Kendi tanrısı olan sessizliğe karşı günah işlediğini unutarak korkunç çığlıklar atmaya başlamış. Ne var ki böyle telaşa kapılmanın dertlerine deva olamayacağı da belliymiş. Çok şanslıymış ki insan yaşamının yarattığı can sıkıntılarına ve kaygılara alışkın olan Tilet, böyle şeylerle başa çıkma konusunda daha iyiymiş. Çocuklardan önce saraya gelirken yolda bir plan yapmış zaten. Kedi ve Gece'yi bu konuda ikna etmeyi umuyormuş. Aklındakileri birkaç kelimeyle açıklamış Gece'ye. "Bence yapabileceğimiz tek bir şey var Gece anne. Onlar sadece birer çocuk ve biz de onları öyle bir korkutmalıyız ki arkasında ay kuşlarının ve genelde mavi kuşun da yaşadığı salonun arka kapısını açmaya cesaret edemesinler. Öteki mağaraların gizlediği sırların onları korkutacağına eminim. Eğer güvende olmamızı istiyorsan onların dehşete kapılmasını sağlamalısın." Zaten ellerinden başka bir şey de gelmeyecekmiş. Ama Gecenin kediye cevap verecek zamanı olmamış. Çünkü bir ses duymuş. Güzel yüzü gerilmiş, kanatları öfkeyle açılmış, tavrındaki her şey Tilet'e, Gecenin onun planını onayladığını söylüyormuş. "İşte geldiler," diye haykırmış kedi. Küçük grup, Gecenin karanlık merdivenlerinden aşağı inmiş. Tilo cesurca önden koştururken, Tiltil endişeli gözlerle etrafına bakınıyormuş. Ne yazık ki içini rahatlatacak hiçbir şey görememiş küçük çocuk. Hem muhteşem hem de çok korkutucu bir yermiş bu saray. Simsiyah mermerlerden yapılmış. Kocaman, harika bir salon getirin gözünüzün önüne. Kabirlere özgü,
amansız bir ihtişama sahip bir salon. Üstelik bir tavanı bile yokmuş. Amfiteyatroyu saran abanoz sütunlar doğruca gökyüzüne uzanıyormuş. Ancak başınızı kaldırıp gökyüzüne dikkatle baktığınızda çok uzaklardaki yıldızların solgun ışıklarını seçebilirmişsiniz. Her yerde zifir gibi bir karanlık hüküm sürüyormuş. İki huzursuz alev, başka da yokmuş zaten, gecenin pirinçten yapılmış anıtsal bir kapının önündeki tahtının iki yanında titreşip durmaktaymış. Sütunların arasından salonun sağındaki ve solundaki bronz kapılar görünüyormuş. Kedi hemen çocukların yanına koşturmuş. "Bu taraftan küçük efendi, bu taraftan. Geceye geldiğinizi söyledim. Sizi gördüğüne çok sevindi." Tilet'in yumuşak sesi ve gülümsemesi kendisini yeniden iyi hissetmesini sağlamış. Cesurca kendine güvenerek yürümüş tahta doğru ve demiş ki, "İyi günler Bayan Gece." Gece, "İyi günler" lafını duyunca gücenmiş, bu söz ona ezeli düşmanı Işığı hatırlatmış ve gayet soğuk bir şekilde karşılık vermiş. "İyi günler mi? Ben ona alışkın değilim. İyi geceler ya da en azından iyi akşamlar diyebilirsin." Kahramanımız böyle bir münakaşa için hazırlıklı değilmiş. Bu görkemli hanımefendinin karşısında kendisini küçücük hissetmiş. Elinden geldiğince kibar davranarak çabucak özür dilemiş geceden ve nazikçe sarayını gezip mavi kuşu aramak için izin istemiş. "Onu hiç görmedim, mavi kuş burada değil," diye haykırmış. Bir taraftan çocuğu korkutmak için koca kanatlarını çırpan Gece. Ama Tiltil ricasında ısrar edip korktuğuna dair hiçbir belirti göstermeyince, Gece kendi karanlığını aydınlatarak gücünü tamamen yok edebilecek elmastan korkmaya başlamış. Beklenmedik bir cömertlik dürtüsüne boyun eğiyormuş gibi yapmanın ve hemen tahtın merdivenlerinde duran kocaman anahtarı göstermenin daha akıllıca olacağını düşünmüş. Tiltil bir an bile tereddüt etmeden anahtarı yerden alıp doğruca salondaki ilk kapıya koşmuş. Herkes korkudan buz kesmiş. Ekmeğin dişleri kafasının içinde takır takır takırdıyormuş. Birazcık uzakta duran Şeker ölümcül bir ızdırapla inlemiş, Mitil ise dehşet içinde inlemiş. "Şeker nerede? Ben eve gitmek istiyorum." Korkudan beti benzi atsa da yolundan dönmeye niyeti yokmuş Tiltil'in. Hala kapıyı açmaya çalışıyormuş. O sırada Gecenin otoriter sesi diğerlerinin gürültüsünü bastırıp karşılarına çıkacak ilk tehlikeyi duyurmuş. O kapının ardında hayaletler var. "Ah Tanrım," diye düşünmüş Tiltil. "Hiç hayalet görmemiştim. Çok korkunç olmalılar." Sadık dostu Tilo hemen yanı başında bütün gücüyle hızlı hızlı soluyormuş. Çünkü köpekler tekinsiz şeylerden nefret ederlermiş. Nihayet anahtar kilitte dönmüş. Karanlık kadar yoğun ve ağır bir sessizlik sarmış salonu. Kimsenin nefes dahi alacak cesareti yokmuş. Sonrasında kapı açılmış ve karanlık dört bir yana kaçışan beyaz suretlerle dolmuş ansızın. Bazıları gökyüzüne doğru uzamış, bazıları yılan gibi kendilerini sütunların etrafına dolamış, bazıları da yerde kıvrım kıvrım kıvrılmaya başlamış. İnsana benziyorlarmış ama yüzlerini ayırt etmek imkansızmış. İnsanın gözü onları yakalayamıyormuş. Hayaletlere baktığınız anda beyaz bir sise dönüşü veriyorlarmış. Tiltil onları kovalamak için elinden geleni yapmış. Çünkü Bayan Gece, kedinin planına sadık kalıp hayaletlerden korkmuş gibi numara yapıyormuş. Oysaki yüzyıllar ve yüzyıllar boyunca hayaletlerin dostu olmuş Gece. Tek bir sözü yetermiş, onları çıktıkları odaya geri sokmaya ama böyle bir şey yapmamaya dikkat ediyormuş. Kanatlarını çılgınlar gibi çırparken tanrılarına sesleniyor ve çığlıklar atıyormuş. "Kovun şunları, kovun şunları, imdat, imdat." Ancak artık insanlar onların varlığına inanmadığından nadiren dışarı çıkan zavallı hayaletler biraz hava aldıkları için öyle mutlularmış ki bacaklarını ısırmaya çalışan Tilo'dan korkmasalar
Birilerinin onları tekrar içeri kapatmasına asla izin vermezlermiş. "Of," demiş nefes nefese kalan köpek sonunda kapıyı kapattıklarında. "Tanrı biliyor ya, güçlü dişlerim var ama daha önce bunlar gibisini hiç görmemiştim. Sanki bacakları pamuktan yapılmış gibiydi." Bu sırada Tiltil ikinci kapının önüne geçip sormuş. "Bunun arkasında ne var?" Gece onun hevesini kırmak için yüzünü asmış. Bu inatçı küçük adam gerçekten her şeyi görmek mi istiyormuş? "Kapıyı açtığımda dikkatli olmalı mıyım?" diye sormuş Tiltil. "Hayır," demiş Gece. "Dert etmeye değmez. O kapının arkasında hastalıklar var. Zavallı, sessiz, küçük şeyler. İnsanlar bir süredir onlarla savaş halinde. Aç kapıyı da kendin gör." Tiltil kapıyı ardına kadar açınca, dut yemiş bülbül gibi kalmış olduğu yerde. İçeride görülecek hiçbir şey yokmuş. Tam kapıyı kapatıyormuş ki, üzerinde gecelik, başında pamuklu başlıkla küçücük bir beden onu itip geçmiş yanından, salonun içinde hoplayıp sıçramaya başlamış. Küçük başını sallıyor, ikide bir öksürüp hapşırmak, burnunu silmek ve bir de ayaklarına çok büyük geldiği için çıkıp duran terliklerini giymek için duruyormuş. Şeker, Ekmek ve Tiltil artık korkmuyorlarmış ve deli gibi gülmeye başlamışlar. Ancak pamuklu gece başlığı takmış, küçük varlık yanlarına gelir gelmez kendileri de öksürüp hapşırmaya başlamışlar. "Bu hastalıkların en önemsizi," demiş Gece. "Bu baş nezlesi. Aman Tanrım, aman Tanrım," diye düşünmüş Şeker. "Eğer burnum böyle akmaya devam ederse işim bitti demektir. Eriyeceğim." Zavallı Şeker. Nereye saklanacağını bilememiş. Bu yolculuk başladığından beri hayata fazlasıyla bağlanmış. Çünkü Su'ya sırılsıklam aşık olmuş. Ancak aşkı içinin derin endişelerle dolmasına neden oluyormuş. Bayan Su, kur yapmak konusunda bir harikaymış ama çok fazla ilgi bekliyormuş ve kiminle yakınlaştığına pek de dikkat etmiyormuş. Üstelik Su ile fazla yakınlaşmak pahalı bir lüksmüş. Zavallı Şeker bunun bedelini ağır ödemiş, çünkü ona verdiği her öpücükte kendinden bir parçayı kaybetmiş ve artık hayatı için endişeleniyormuş. Bu yüzden Şeker, aniden baş nezlesinin saldırısıyla karşı karşıya kalınca saraydan bir an önce kaçıp gitmek istemiş. Neyse ki bu sınavın aslında o kadar da korkunç olmadığını düşünen Tiltil ve Mitil'in neşeli kahkahaları eşliğinde küçük arsızın peşinden koşup onu mağarasına geri kovalayan sevgili dostumuz Tilo zamanında yetişmiş Şeker'in yardımına. Bu durum bir sonraki kapıya koşturan kahramanımızın cesaretini daha da pekiştirmiş. "Dikkat et!" diye haykırmış Gece ürkütücü bir sesle. "Orada savaşlar var. Her zamankinden daha da güçlüler. İçlerinden biri bile buradan kaçarsa neler olacağını düşünmeye cesaret edemiyorum. Hepiniz orada durup kapıyı kapamaya hazır olun." Cesur küçük adam acele ettiğine pişman olduğunda Gece henüz uyarılarını bitirememiş bile. Tiltil açtığı kapıyı kapamak için boşuna uğraşmış. Diğer taraftan yenilmez bir güç kapıyı itip duruyormuş. Kapının çatlaklarından oluk oluk kan akıyor, ateşler uçuşuyor, haykırışlar, yeminler, iniltiler, topların kükremelerine ve yaylım ateşinin çınlamalarına karışıyormuş. Gece sarayındaki herkes kafa karışıklığı içinde oraya buraya koştururken Ekmek ve Şeker kaçmaya çalışmışlar ama dışarı giden yolu bulamamışlar. Sonra da koşa koşa Tiltil'in yanına gelip beyhude bir güçle omuzlarını kapıya dayamışlar. İçten içe bu duruma sevinen kedi çok endişeliymiş gibi numara yapmış. "Bu iş burada bitebilir," demiş bıyıklarını kıvırarak. "Bundan sonra devam etmeye cesaret edemezler." Sevgili Tilo, küçük efendisine yardım edebilmek için insanüstü bir çaba gösterirken Mitil ise bir köşeye çekilmiş ağlıyormuş. Sonunda kahramanımız bir zafer çığlığı koyvermiş. "Yaşasın, çekiliyorlar, zafer bizim, zafer bizim, kapı kapandı."
Sonrasında tamamen tükenmiş bir halde merdivenlere çöküp yaşadığı korku yüzünden titreyen zavallı küçük ellerini alnına dayamış. "Pekala," demiş Gece sertçe. "Bu kadarı yeterli mi? Onları gördün mü?" "Evet, evet," diye cevaplamış küçük adam hıçkırarak. "Çok çirkin, çok iğrençlerdi. Mavi kuşun onlarda olduğunu sanmıyorum." "Onlarda olmadığına emin olabilirsin," demiş Gece öfkeyle. "Mavi kuş onlarda olsaydı hemen yerlerdi onu. Görüyorsun, yapacak bir şey yok." Tiltil mağrur bir tavırla doğrulmuş yerinden. "Her şeyi görmem gerekiyor," diye açıklamış. Işık dedi ki, "Korkup evde kalan kişinin akıl vermesi kolay," diye bölmüş Gece sertçe. "Öteki kapıya gitmemize izin ver," demiş Tiltil hiç tereddüt etmeden. "Orada ne var?" "Burada gölgeleri ve dehşetleri tutuyorum." Tiltil kısa bir süre düşünmüş. "Gölgeler demek," diye düşünmüş Tiltil. "Bence Bayan Gece benimle alay ediyor. Buraya geleli 1 saatten fazla oldu ama onun evinde gölgelerden başka bir şey görmedim ki zaten. Gün ışığını yeniden görmek beni çok mutlu edecek. Dehşetlere gelince, eğer onlar da hayaletlere benziyorsa, o zaman karşımızda sadece başka bir şaka var demektir." Dostumuz gidip yoldaşları itiraz edecek vakit bulamadan kapıyı açmış. O sırada hepsi az önce yaşadıkları korkudan tükenmiş halde oturmuş, böyle bir korkudan sonra hala hayatta olduklarına memnun, şaşkın şaşkın bakışıyorlarmış. Bu arada Tiltil kapıyı ardına kadar açmış ama içeriden hiçbir şey çıkmamış. "Burada kimse yok," demiş. "Evet var, evet var, dikkat et," demiş hala korkuyormuş gibi numara yapan Gece. Aslında oldukça öfkeliymiş. Dehşetleriyle büyük bir etki yaratmayı umuyormuş. Ama şu işe bakın ki uzun zamandır insanlardan ağızlarının payını alan zavallılar Tiltil'den korkmuşlar. Güzel sözlerle onları yüreklendirip gri peçelere sarılmış birkaç uzun silüeti tatlı dille dışarı çıkarmayı başarmış Gece. Dehşetler salonun içinde koşturmaya başlamışlar ama çocukların kahkahalarını duyunca korkularına yenik düşüp tekrar içeriye kaçmışlar. Gecenin gördüğü kadarıyla bu girişim de başarısız olmuş. Üstelik korku saati başlamak üzereymiş. Tiltil çoktan salonun diğer ucundaki büyük kapıya varmış bile. İkisi arasında kısa bir konuşma geçmiş. "O kapıyı açma," demiş Gece, dehşete kapılmış birinin sesiyle. "Neden?" "Çünkü o kapıyı açmak yasak. O zaman mavi kuşun saklandığı yer burası. Daha ileriye gitme, eceline susama, o kapıyı açma." "Ama neden?" diye sormuş yine Tiltil, inatla. Bunun üzerine çocuğun ısrarcılığına öfkelenen Gece, çileden çıkıp korkunç tehditler yağdırmış, sonra da son sözünü söylemiş. O kapıyı açan hiç kimse kıl payıyla bile olsa gün ışığına canlı dönemedi. O kapıdan girmek ölmek demektir. İnsanın dünyada andığı tüm korkular, tüm dehşetler, tüm kaygılar, o kapıya dokunmakta ısrar edersen seni bekleyen şeylerle karşılaştırıldığında birer hiçtir. "Yapma, sevgili efendim," demiş Ekmek, dişleri takırdaya takırdaya. "Açma o kapıyı, acı bize. Sana dizlerimin üzerinde yalvarıyorum." "Hepimizin hayatını feda ediyorsun," diye miyavlamış kedi. "Hayır, bunu yapamam," diye hıçkırmış Mitil. "Acı bize, acı bize," diye mızırdanmış Şeker, parmaklarını sıka sıka. Tiltil'in etrafını sarmışlar, içlerini çeke çeke ağlayıp yalvarmışlar. Sadece küçük efendisinin isteklerine saygı gösteren sevgili Tilo, gerçekten de son nefesini yakında vereceğine inandığı halde tek laf etmeye cesaret edememiş. İki koca gözyaşı yanaklarından süzülürken çaresizce Tiltil'in ellerini yalamış. Gerçekten de çok dokunaklı bir sahneymiş. Kahramanımız bir an için tereddüt etmiş. Kalbi deli gibi çarpıyormuş, boğazı kederle kavrulmuş,
konuşmaya çalışmış ama sesi çıkmamış. Talihsiz yol arkadaşlarının önünde zayıflığını göstermek istemiyormuş. "Eğer görevimi yerine getirecek gücüm yoksa, o zaman kim yapacak bu işi?" demiş kendi kendine. "Eğer dostlarım endişelendiğimi anlarlarsa, o zaman işim bitmiş demektir. İşte o zaman vazifeme devam etmeme izin vermezler ve mavi kuşu da asla bulamam." Bunu düşününce küçük çocuğun kalbi göğsünün içinde çırpınmış ve cömert doğası isyan içinde yükselmiş. Mutluluk, belki de elini uzatsan dokunabileceğin kadar yakınındayken, ölümü göze almak pahasına ona ulaşmaya çalışmamak ve mutluluğu tüm insanoğluna vermeyi denememek olacak iş değilmiş. Bu kadarı yetmiş Tiltil'e. Kendini feda etmeye karar vermiş. Gerçek bir kahraman gibi ağır altın anahtarı elinde sallayıp haykırmış. "Kapıyı açmak zorundayım." Yanı başında nefes nefese kalmış Tilo'yla büyük kapıya doğru koşmuş. Zavallı köpek korkudan yarı ölü gibiymiş ama gururu ve Tiltil'e duyduğu bağlılık korkularını kontrol altına almaya zorluyormuş onu. "Ben kalacağım," demiş efendisine. "Korkmuyorum. Küçük ilahımla kalacağım." Bu sırada diğerleri kaçışmışlar. Ekmek bir sütunun arkasında parça parça ufalanıyormuş. Şeker kollarında mitille bir köşede eriyormuş. Gece ve kedi salonun en uzak köşesinde öfkeden tir tir titriyorlarmış. Ardından Tiltil, Tilo'yu son bir kez öpüp bağrına basmış ve elleri hiç titremeden anahtarı kilide sokmuş. Kaçakların sığındığı her köşeden korku çığlıkları yükselirken, koca kapının iki kanadı, hayranlık ve sevinçle dona kalmış, küçük dostumuzun önünde büyülü bir şekilde açılmış. Ne müthiş bir sürprizmiş. Muhteşem bir bahçe uzanıyormuş Tiltil'in önünde. Yıldızlar gibi parıldayan çiçeklerle, gökyüzünden dökülen şelalelerle ve ayın gümüş örtülerle sarmaladığı ağaçlarla dolu bir rüya bahçesi. Ayrıca bir de gül salkımlarının arasında mavi bir bulut gibi dönüp duran bir şeyler varmış. Tiltil gözlerini ovuşturmuş, gördüklerine inanamıyormuş. Bekleyip tekrar bakmış, sonra da deliler gibi bağırarak bahçeye dalmış. "Buraya gelin, hemen buraya gelin, buradalar, sonunda onları bulduk. Milyonlarca mavi kuş, 100 milyonlarca. Mitil, buraya gel. Tilo, buraya gel. Hepiniz buraya gelin. Bana yardım edin. Avuçlarınızla yakalayabilirsiniz onları." Sonunda rahatlayan dostları koştura koştura bahçeye girmişler, kuşların arasına dalıp kim daha çok yakalayacak diye birbirleriyle yarışmışlar. "Ben şimdiden 7 tane yakaladım," diye haykırmış Mitil. "Ama onları tutamıyorum." "Ben de tutamıyorum," demiş Tiltil. "Öyle çok yakaladım ki ama kollarımın arasından kaçıp duruyorlar. Tilo'da da biraz var. Hadi dışarı çıkalım, gidelim buradan. Işık bizi bekliyor. Ne kadar da sevinecek. Bu taraftan, bu taraftan." Zafer şarkıları eşliğinde dans ederek neşeyle koşturmuşlar çıkışa doğru. Diğerlerinin sevincine katılmayan Gece ve Kedi endişeyle koca kapının yanına geri dönmüşler. Gece sızlanmış. "Onu yakalayamadılar değil mi?" "Hayır," demiş gerçek mavi kuşun çok yükseklerdeki bir ay ışığı hüzmesine tünediğini gören Kedi. "Ona yetişemezler. Çok yükseğe tünemiş." Dostlarımız apar topar kendileriyle gün ışığı arasındaki sayısız merdiveni tırmanmışlar. Her biri yakaladığı kuşları göğsüne bastırmış ışığa doğru yol alırken, attıkları her adımın zavallı yaratıkları ölüme yaklaştırdığı akıllarına bile gelmemiş. Ancak basamakların tepesine ulaştıklarında, kollarında ölü kuşlardan başka bir şey taşımıyorlarmış ne yazık ki. Işık huzursuzluk içinde onları bekliyormuş. "Pekala, yakaladınız mı onu?" diye sormuş. "Evet, evet," demiş Tiltil. "Hem de bir sürü, binlerce vardı. Bak." Tiltil konuşurken kucağındaki zavallı kuşları ışığa uzatmış ama korktuğu başına gelmiş çünkü kuşlar artık cansız cesetlerden başka bir şey değillermiş. Zavallı, küçük kanatları kırıkmış ve başları da hüzünle boyunlarından sarkıyormuş. Küçük çocuk
çaresizlik içinde yol arkadaşlarına dönmüş. Ne yazık ki diğerleri de tıpkı kendisi gibi kucaklarında ölü kuşlarla öylece duruyorlarmış. Tiltil hüngür hüngür ağlayarak kendini ışığın kollarına atmış. Tüm umutları bir kez daha suya düşmüş. "Ağlama çocuğum," demiş ışık. "Gün ışığında yaşayabilecek olanı yakalayamamışsın. Onu bulacağız sadece." "Elbette onu bulacağız," demiş ekmek ve şeker bir ağızdan. İki koca budalaymış bunlar ama yine de çocuğu avutmak istiyorlarmış. Dostumuz Tilo'ya gelince öyle yorgunmuş ki bir an için ağırbaşlı olmayı unutmuş ve ölü kuşlara bakıp haykırmış. "Merak ediyorum da bunlar yenilebilir mi acaba?" Küçük grup uyumak için ışık tapınağına doğru yola çıkmış. Oldukça melankolik bir seyahat olmuş onlar için bu. Hepsi de evin huzurlu ortamından ayrıldığı için pişmanlık duyuyor ve dikkatsizliği yüzünden Tiltil'i suçlamaya meylediyormuş. Şeker, ekmeke yanaşarak kulağına fısıldamış. "Bunca heyecanın son derece faydasız olduğunu düşünmüyor musunuz Bay Başkan?" Kendisine gösterilen ilgiden gururu okşanan ekmek kibirle karşılık vermiş. "Korkmayasın canım dostum, her şeyi yoluna koyacağım. Şu küçük çatlağın her kaprisine kulak asacak olursak, hayat dayanılmaz bir hal alır. Yarın yataklarımızdan çıkmayacağız." Küçümsedikleri o çocuk olmasaymış, asla canlanamayacaklarını unutuvermişler. Eğer Tiltil birden ekmeke, yenmek üzere tavasına dönmek zorunda olduğunu ve şekere de küçük topaklar halinde kesilip baba Til'in kahvesini ve anne Til'in şerbetlerini tatlandırması gerektiğini söyleyeseymiş, bu ikisi hemen veli nimetlerinin ayaklarına kapanır ve ondan merhamet dilenirlermiş. Çünkü kötüyle karşı karşıya kalana dek iyi talihlerini takdir edebilmekten acizmişler. Zavallı şeyler. Peri Beril'ün onlara insan yaşamı bahşederken keşke ruhlarına birazcık bilgelik de katsaymış. Fakat böyle oldukları için onları suçlamanın pek de alemi yokmuş. Elbette onlar sadece insanoğlunun davranışlarını örnek alıyorlarmış. Konuşma kabiliyetine sahip oldukları için anlamsız laflar ediyorlar. Nasıl yargılayacaklarını bildikleri için diğerlerini ayıplıyorlar ve hissedebildikleri için de durmadan bir şeylerden şikayet ediyorlarmış. Mutluluklarını hiç arttırmadan içlerindeki korkuyu büyütüp duran kalplere sahiplermiş. Geri kalan her şeyi kolayca düzenleyebilecek olan beyinlerine gelince, onu o kadar az kullanıyorlarmış ki beyinleri şimdiden kafalarının içinde pas tutmaya başlamış bile. Eğer kafalarını açıp da içindekilerin nasıl çalıştığına bakacak olsaymışsınız, en kıymetli varlıkları olan zavallı beyinlerinin kabuğunun içinde kuruyup kalmış bezelye taneleri gibi her hareketlerinde boş kafalarının içinde oraya buraya savrulup takur tukur sesler çıkardığını görürmüşsünüz. Neyse ki ışık, muhteşem sezgileri sayesinde hepsinin aklından neler geçtiğini biliyormuş. Bu yüzden elementler ve şeyleri mecbur kalmadıkça işe koşmamaya karar vermiş. Çocukların beslenmesi ve yolda eğlenebilmesi için bu şeyler faydalılar ama bundan sonrasında sınavlarda bulunmamaları lazım çünkü ne cesaretleri ne de inançları var diye düşünmüş ışık. Küçük grup yürümeye devam ederken yol genişleyip göz kamaştırıcı bir hal almış ve sonunda kristal bir tepenin üzerinden her yana parıldayan, hüzmeler saçan ışık tapınağına varmışlar. Yorgun çocuklar sırayla köpeğin omzuna çıkarak kendilerini taşıtmışlar. Işıldayan merdivenlere ulaştıklarında neredeyse uyuyorlarmış.